Nikmat iman, ureuëng meuiman ka teuntée geumeuagama deungon agama Islam. Namun cukôp na rugoe, cukôp na weueh, bila mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala hana neujok keupada geutanyoe nikmat Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik, mak ayah tanyoe neumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik, indatu tanyoe neumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé keunoe u gampông nyang alhamdulillah banmandum ureuëng gampông cot preh neumeuagama deungon agama Islam. Namun geutanyoe nyang taakui droe teuh tameuagama deungon agama Islam, walau tertulis di KTP geutanyoe identitas beragama Islam, namun ureuëng nyang neumeuagama deungon agama Islam gohlom teuntée 90% beriman kepada Allah. Keu bukti malam nyoe mak, ulôn tuan di ulôn tuan kalon ngon mata ulée. Lagée-lagée sang malam nyoe bak pandangan ulôn tuan. Lagée-lagée sang malam nyoe mak watée ulôn tuan kalon di gampông Cot Preh wabil khusus. Watée ulôn tuan pandang, watée ulôn tuan kalon, lagée-lagée sang meuhi ramé ureuëng inong mak ngon ureuëng agam. Nyoe mak. Boh bék lé bék salah tanggapan lôn keu droeneuh. Nyoe nyang ka peureute trok teuka keunoe, nyang ka meusapat di sinoe bandum. Nyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe, nyoe peue peureute janda bandum. Na lakoe neuh mak? Pat lakoe droeneuh? Oh, pat teupat. Kemudian nikmat lom nyang sangat luar biasa dahsyat neujok lé Allah. Syik putéh tuha muda, nyang gasien, nyang kaya, nyang putéh, nyang itam, nyang tumbon, nyang pijut, nyang paneuk, nyang panyang. Bandum mak na Allah jok nikmat nyoe. Peue teuma nikmat neujok lé Allah meunurot lam saboh riwayat, meunurot lam saboh kitab neujelaskan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa neujok keu geutanyoe keuseumpatan. Siuroe simalam mak, Allah neujok keuseumpatan keupada geutanyoe 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem mak, dalam masa 24 jeuem ayah, teunyata lé Allah Subhanahu wa Ta'ala na neujok keupada geutanyoe manusia 24.000 goe tarikan nafah. Padub na ramé ureuëng gampông Cot Preh nyoe. Padub na ramé ureuëng nyang na sinoe, nyang senantiasa bersyukur di atas nikmat nyang ka neujok lé Allah. Bukankah dalam syariat agama Islam, bukankah dalam syariat Nabi Muhammad, tanyoe mak neupeurunoe lé Rasulullah, tanyoe mak neupeurunoe lé Nabi, dari semenjak tabeudôh éh beungoh, takalon droe teuh mantong meunafah, sunat lam agama geutanyoe, meunan tabeudôh éh, neuyue baca doa. Neuyue baca doa. Mak. Watée leuhôi neuseuôt bèk meuhi that leuhôi ureuëng klo. Mak. Na mak baca doa watée mak beudôh éh beungoh? Na. Alhamdulillah. Aci nyang seuôt-seuôt na tipe sigoe lôn keuneuk deungoe. Bèk cangklak neuseuôt na, nyang seuôt-seuôt na tipe sigoe lôn keuneuk deungoe. Ka tuwoe neuh. Oh, meunyoe ka tuwoe, mari mak ulôn tuan peuingat. Ulôn tuan baca phon, lalu keumudian neuulang lé ureuëng droeneuh. Singoh neubeudôh éh mak neubaca. Siap, mak? Siap, mak? Bismillahirrahmanirrahim. Ulang sigoe teuk seuôt beuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Nyan doa buka puasa ya aneuk meutuah. Na jak beuet neuk? Ada pigi ngaji? Na jak beuet? Kiban neuk doa bangun tidur? Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana. Ya, dengkunyar mental ureuëng muka ubat. Beutôi, wa ilaihi turja'un. Kira-kira hana jeuet neudeungoe gob ilée mak. Na mak baca nyan doa. Piôh-piôh kamoe ureuëng nyang tinggai sinoe i Cot Preh. Kamoe-kamoe nyang tinggai sinoe i kota, kamoe hana seumpat lé meubaca nyan doa. Peulom kamoe-kamoe ureuëng inong meunan jagat teungeut beungoh, laju bagah-bagah meukalon droe meumantong meunafah. Kamoe-kamoe ureuëng inong watée meubeudôh éh beungoh lheueh meuploh bron dua goe saho, laju bagah-bagah meuraba bak bui dum lakoe. Sambil meuraba bak bui dum lakoe peuneukheun lé ureuëng inong Cot Preh, "Oh, dududu, my lovely, my honey, my suamiku. Engkau masih bernafas, I love you forever, muah, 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 muah." Cuman mak, lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Teuleubeh awai, teuleubeh dilée mak lôn tuan peuturi droe lôn. Supaya geutanyoe teungoh kadang meusipak keunoe gaték, reubak lôn bak jalan, kareuna ka neuturi, roh neubantu. Uroe nyoe ureuëng han geutem meubantu-bantu kareuna hana geuturi mak. Biasa tanyoe kayém tajak, meuteubiet jiôh lôn tuan peugah, neuteubiet droe sinoe neujak keudéh u Banda Aceh, neujak keudéh u kota, trok nibak simpang Surabaya, na keucelakaan. Watée neu-eu ureuëng mumpok, kira-kira lôn tanyong bak droeneuh mak, meunyoe hana neuturi, ék neubantu? Meunyoe hana taturi, pasti hana taban. Nyoe ka trok sifeuet nyoe bak geutanyoe uroe nyoe. Payah beutaturi, maka lôn tuan mak, lôn tuan peuturi droe, po tuoh kadang singoh lewat-lewat lôn tuan sinoe. Meusipak keunoe gatéh lôn, reubah lôn lam parit, ka neuturi, ka roh neubantu. Bak neukalon, "Yeh, Teungku ni iték jih agak." Ka neuturi ulôn tuan mak, maka ka neubantu. Perkenalkan, ana tawa sang des kak, non nama iwak Miswari sang des. Watashi tachi wa matang keulumpang dua desu ka, arigatou gozaimasu. Nyan na ka teupeu nyang beubahasa nyan? Na ka teupeu bahasa peue? Bahasa Jepang. Lôn tuan mak kon teukabu, meunyoe tingkat bahasa tuan lakée meu'ah. Lôn tuan mak lôn beuet sikula hana panyang lôn, tapi meunyoe tingkat bahasa, bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Korea, bahasa India, ék lôn kuasai mak. Tapi syarat jih tipe. Peue teuma Teungku syarat jih? Peugah haba ngon ureuëng bisu. Meunyoe peugah haba ngon ureuëng bisu, peumeucé droe Teungku, i kamoe cat preh pijeuet mu. Meuteukeudi trok bulek bisu keunoe, na jak tanyong bak droe, "What is your name?" Hana, paléng, "Oh, oh, oh, oh." Ah, meunyoe, "Oh, oh," peumeucé droe Teungku. Maka mak ayah tuan peumulia, nama ulôn tuan sebagaimana neuhôi lé protokol dan sebagaimana tertulis. Nama ulôn tuan mak Miswari, ulôn tuan tinggai di Matang Geulumpang Dua. Hana dong. Jalan jangka kilometer 2, gampông ulôn tuan Krueng Barô Masjid. Maka ayah nyang ulôn tuan peumulia, mak nyang ulôn tuan hormati, nyoe mungkin sekedar daripada identitas ulôn tuan. Nyoe saat nyoe lôn ka lanjut lôn ék keunoe mak, alhamdulillah teumasok awai. Nyoe na padé-padé boh teumpat ka lôn jak dakwah, nyoe salah saboh teumpat teumasok awai taék. Jih sigoe lagée nyoe teungku. Ukeue-ukeue cit beulagée nyoe jilom. Arti jih meunyoe awai tameulayeue, awai tapi nyoe bék na rencana target meunoe treuk, nyoe bah tapeuék teungku jih bak awai. Enteuk bah treb geutreun, oh piyo-piyo, ha nike. Ilong dari phon jeuet lôn peugah, teutap malam nyoe mak hana treb ulôn dakwah. Hana treb mak ulôn tuan peugah haba. Nyoe kareuna keuadaan ulôn tuan leulah, keuadaan ulôn tuan mak nyang cukup leumoh. Tuan lakée meu'ah. Beuklam ulôn tuan dakwah di gampông Beuah, Sigli. Paleng ék lôn peugah haba ayah, ala kadar mantong mak, kira-kira poh 2 sagai. Ék neuduek mak sampai poh 2? Bit ék neuduek sampai poh 2? Nyang jeuet keu saksi malaikat Allah, ci seuôt beukareuna Allah, ék neuduek sampai poh 2? Ah, duek droe lôn taduek bak awak. Hai droe pih ék teuma cara neuduek, ié meurumpok jieb, wéh meurumpok ap. Ilôn tala lôn dong meuiya bah hana meurumpok ôt. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ka siap mak neudeungoe dakwah? Malam nyoe tanyoe tahadir keunoe mak hana tujuan laén. Semata-mata geutanyoe malam nyoe tameusapat di sinoe. Takeuneuk peurayeuk saboh malam nyang ka lheueh awai jiôh neupeurayeuk lé Allah. Takeuneuk peumulia saboh uroe nyang ka lheueh jiôh awai neupeumulia lé Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe semata-mata takeuneuk peurayeuk uroe, yakni uroe Isra wal Nyang tu'oh-tu'oh Isra Mi'raj ni awai ni keudeh. Ka peutuk-tuk, ka padib goe tanyoe, ka siap teungku deungoe dakwah, ka keupeue Isra Mi'raj na meujan-jan. Meunyoe hana rencana deungoe dakwah, ni awai ni keudeh teuh mak mantong itu ni meunasah. Ubé raya meutuléh bak spanduk nyan pat mak putra meutuléh, memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir geutanyoe malam nyoe mak, meusapat geutanyoe malam nyoe ayah, semata-mata keurana sidroe insan. Meusapat geutanyoe malam nyoe mak, hadir geutanyoe malam nyoe ayah, keurana sidroe manusia nyang mulia donya dan akhirat. Itulah baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe mak, malam nyoe ayah. Lôn tuan lakée meu'ah, malam nyoe kira-kira mak lôn tuan jamé bukon? Jamé. Lôn tuan malam nyoe jamé bukon? Jamé. Peumulia jamé mak wajéb peue hana? Wajéb. Peumulia jamé huköm jih wajéb peue hana? Meunyoe teukeudi jamé ka trok u rumoh, tabeudôh geutanyoe tateubiet dari rumoh, kira-kira na adab? Trok jamé u rumoh, tabeudôh tanyoe tajak u peukan, kira-kira na akhlak? Trok jamé u rumoh, tabeudôh tanyoe tajak tateubiet u laén, kira-kira na utak? Nyoe droeneuh nyang seuôt, ilôn hana kupeuseuôt. Maka malam nyoe mak, ngon ulôn tuan hana masalah, ngon ulôn tuan ayah hana peue-peue. Kiranya malam nyoe ék neudeungoe dakwah lôn mak, silahkan neudeungoe. Han ék neudeungoe mak, lôn tuan mak hana masalah, jeuet beudôh jak woe hana peue-peue. Artinya, meunyoe nyoe teungku dakwah mak, lôn hana pernah beungéh-beungéh keu ureuëng deungoe dakwah. Ék neudeungoe dakwah lôn, silahkan mak deungoe. Han ék mak deungoe, jeuet mak beudôh, mak jak woe hana masalah. Pintoe rot ubé raya tuha. Artinya, lôn tuan mak hana ulôn tuan paksa. Teuma paki teungku droeneuh kon jamé malam nyoe, hana suah mak peumulia. Lôn kon sidroe teungku, lôn kon sidroe ureuëng malém, lôn kon sidroe ureuëng nyang profesor. Lôn malam nyoe kon sidroe ureuëng nyang luar biasa. Namun lôn malam nyoe mak, nyang dong di hadapan droeneuh adalah aneuëk nyang cukup jiôh mantong daripada iéleumé agama. Maka malam nyoe mak, malam nyoe ayah, lôn tuan mak hana suah neupeumulia, lôn tuan mak hana suah neuhormati. Kira ék neuduek, silahkan neuduek. Han ék neuduek mak, jeuet neubeudôh neujak woe. Namun malam nyoe ayah, namun malam nyoe mak, mari sama-sama kita buktikan rasa cinta tanyoe keu sidroe Nabi, rasa sayang tanyoe kepada Rasulullah. Karena kenapa? Malam nyoe ayah, ya ulôn tuan peumulia, malam nyoe mak, secara hana neusangka-sangka, secara hana neuduga-duga, malam nyoe di gampông Cot Preh, wabil khusus bak teumpat geutanyoe malam nyoe, na sidroe jamé Allah nyang mulia donya dan akhirat, hana bandengan deungon manusia nyang laén. Walau teukeudi malam nyoe di gampông geutanyoe na Danramil, tapi jamé nyang mulia mak kon Danramil. Teukeudi malam nyoe na Kapolsek, jamé nyang mulia mak kon Kapolsek. Teukeudi malam nyoe na camat, jamé nyang mulia mak kon camat. Walau sekalipun malam nyoe na teungku dakwah, namun jamé nyang mulia malam nyoe kon teungku dakwah. Soe cit jamé nyang paleng mulia malam nyoe? Secara hana neusangka-sangka, secara hana neuduga-duga, malam nyoe mak, malam nyoe ayah, di teungoh-teungoh geutanyoe na sidroe nabi teuh nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe. Itulah baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara hana neusangka-sangka, secara hana neuduga-duga, malam nyoe mak, malam nyoe ayah, di teungoh-teungoh geutanyoe na arwah daripada baginda Nabi Muhammad. Maka mari sama-sama kita ucapkan salam kepada Rasulullah. Nyoe jamé Allah nyang cukup mulia, nyang hana taundang, tapi beliau hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Malam nyoe ya Rasulullah, kamoe ék saksi di hadapan droen ya Rasulullah. Kamoe ék saksi di hadapan droen ya Baginda Rasul. Nyoe keunyoe kamoe ureuëng gampông Cot Preh. Kamoe peureulée keupada naungan droen ya Rasulullah. Kamoe peureulée keupada syafaat droen ya Rasulullah. Isfa' lana ya Rasulullah. Isfa' lana ya Rasulullah. Neubantu kamoe wahai ya Rasulullah. Karena kamoe ahli maksiat, karena kamoe ureuëng peubuet desya, karena kamoe meulumur deungon desya. Maka malam nyoe wahai ya Rasulullah, kamoe persembahkan diri kamoe di hadapan droen ya Rasulullah. Kamoe keuneuk peuleumah ya Rasulullah, bahwa kamoe benar-benar cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na cinta mak keu Nabi? Halo, na cinta mak keu Nabi? Malam nyoe mak Nabi na sajan geutanyoe. Peubuet mak Rasulullah malam nyoe, peubuet ayah Nabi keunoe gampông Cot Preh malam nyoe, hana tujuan laén mak, melainkan Rasulullah malam nyoe neujak, neujak kalon geutanyoe umat, neujak kalon geutanyoe hamba, neujak kalon geutanyoe manusia. Toh ureuëng nyang beutôi-beutôi malam nyoe dijak karena Allah? Toh ureuëng malam nyoe nyang dijak beutôi karena ulôn? Toh ureuëng nyang malam nyoe ijak beutôi karena Rasul? Maka malam nyoe mak neusaksikan lé Rasulullah. Nabi malam nyoe mak neujak deungon dua droe malaikat Allah. Secara khusus malam nyoe Rasulullah neutreun keunoe u gampông Cot Preh, neupeungeut lé dua droe malaikat Allah. Langsong malam nyoe mak Nabi neukheun bak dua droe malaikat Allah. Peue teuma mak neukheun lé Rasulullah? Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông sigoe pareksa ureuëng gampông Cot Preh malam nyoe. Nyang ka trok hadir keunoe, baik nyan ureuëng gampông di sinoe atawa kon di sinoe, nyang ka meusapat sinoe malam nyoe, tulông sigoe pareksa lé gata. Óh lheueh tapareksa neukheun lé Rasulullah, laju bagah-bagah malam nyoe tulông sigoe tuléh nan awak nyang ka hadir keunoe malam nyoe. Nyang beutôi ijak karena Allah, nyang beutôi ijak karena Nabi, maka Rasulullah peurintah geuyue tuléh mak nama-nama geutanyoe. Beudôh mak dua droe malaikat Allah, laju bagah-bagah malam nyoe neujak tuléh nama-nama geutanyoe. Maka nyoe keuh nyoe mak fadilah, mak, nyoe keuh nyoe faedah tanyoe ka tameusapat sinoe malam nyoe. Beudôh dua droe malaikat Allah neujak tuléh nama-nama geutanyoe. Óh lheueh neutuléh mak nama droeneuh, óh lheueh neucatat ayah nama-nama droeneuh, laju bagah-bagah neujak peuleumah bak Rasulullah. Óh lheueh neukalon lé Nabi Muhammad mak, teunyata malam nyoe neukalon lam catatan malaikat. Peureute-peureute ureuëng nyang ka hadir keunoe malam nyoe mak, teumasok malam nyoe ka trok sinoe, teumasok malam nyoe ka hadir sinoe, teumasok Kak Laili, Kak Boidah, Kak Syah, Kak Nurbaiti ka hadir keunoe u meunasah. Seulaén daripada nyan, malam nyoe juga ka hadir Bang Ali, Bang Daud, Bang Masyah, Bang Baka. Ka na mak sinoe di meunasah. Óh lheueh neutuléh nama-nama droeneuh lé malaikat Allah. Peue teuma mak neukheun lé Rasulullah, "Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông cok sigonan nyang ka lheueh gata tuléh nyan, tulông cok sigonan nyang ka lheueh gata catat nyan, laju bagah-bagah malam nyoe tulông peuék lé gata siat, wahai malaikat Allah, tulông cok nama-nama nyan, tulông catat sigoe nama-nama nyan, tulông tuléh sigoe wahai nama-nama nyan." Neuseuôt lé malaikat Allah, "Pat kamoe tuléh, ya Rasulullah?" Neuseuôt mak Nabi Muhammad nyoe malam nyoe. Maka ucap alhamdulillah nama-nama droeneuh mak, laju bagah-bagah malam nyoe neuyue tuléh lé baginda Rasulullah. "Wahai malaikat Allah, tulông cok sigonan ureuëng gampông Cot Preh malam nyoe. Tuléh lé gata bak pintoe syeuruga Allah." Amin. Hana galak mak tamong syeuruga? Galak. Hana mak seuôt amin lagoe? Amin. Ka teulat, ka teulat. Iji mak meunyoe na ureuëng pakat tamong syeuruga, beubagah-bagah taseuôt amin. Bak lôn peurasa-peurasa tang ureuëng gampông Cot Preh, kon hana galak geutamong syeuruga. Meunyoe keu galak, bandum galak tanyoe tamong syeuruga. Namun ladôm pakon teuma hana geuseuôt amin. Lôn peurasa-peurasa sang meunoe, pakon ureuëng Cot Preh hana geuseuôt amin, kadang ladôm watée geu-eu ateueh jumoh droe geuh, hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Maka hana teugeuseuôt amin. Malam nyoe mak, seucara hana neusangka-sangka, seucara hana neuduga-duga malam nyoe, nama-nama droeneuh mak meutuléh bak pintoe syeuruga Allah. Ngon gara-gara meusapat malam nyoe lagée meunoe, lagée meunoe tanyoe meusapat malam nyoe, lagée meunoe mak malam nyoe tanyoe meuhimpon, lagée meunoe teungoh neupeusapat geutanyoe lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Kira-kira neupatéh peue han? Neupatéh peue han? Kadang ladôm na nyang teubahagian seuôt di luwa. Ilôn meunyoe teungku peugah haba ubé iték beulati hana kupatéh. Kadang di luwa na nyang seuôt, ilôn meunyoe teungku peugah haba ubé geusong hana kudeungoe. Tutoe lôn jeuet hana neupatéh. Nari lôn mak jeuet hana neudeungoe, hana masalah. Tapi Nabi pernah neukheun mak lam saboh hadis. Rasulullah pernah neukheun lam saboh riwayat. Meutuléh mak hadis nyoe dalam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362. Saboh hadis yang diriwayatkan oleh Imam Yafi'i Yamani. Peue teuma mak neukheun lé Rasulullah. Bèk lé. Lôn peugah nyoe lé bacut kan jeuet? Ya. Ék-ék mak deungoe. Ék. Antok tapeugah bah-bah laén, poh 2 watèe tapeugah peue laén antok. Jeuet mak? Ya. Nyoe lôn peugah nyoe ilèe. Karena pakon malam nyoe ulôn tuan geuundang keunoe mak, geuyue jak peugah Maulid Nabi. Geuyue jak peugah bak lôn masalah seujarah Rasul. Lôn jak keunoe ateueh panggong nyang cukup lagak ipeugah panitia. Hana lôn peugah masalah Nabi, meudosa lôn ngon Allah. Adak pih na ijok seudeukah, hareuem lôn pajoh mak pagi. Maho malam nyoe peue na ijok ngon hana ijok nyan, hana kuteupeu cit. Man biasa-biasa nyang ka kujak-jak, sabe na. Malam nyoe, ho, hana lôn teupeu ilôn. Teuma teungku idon pun jak niat peureulèe keu seudeukah. Ilôn mak hana tuan lakèe meu'ah. Bèk deuek teubayang nyan teuka lôn peugah meunan teungku nyan tujuan jak mita seudeukah. Tuan lakèe meu'ah mak. Bèk lé, bèk lé. Até neueu wajah lôn na meuri ureueng mita seudeukah. Moto lôn ipat mak lôn peudong. Kon Chevrolet nyan, pane Chevrolet. Ini kot moto nyan. Innova Reborn, alhamdulillah. Kan teukabu mak, insya Allah ngon keuchik gampông nyoe le péng tigam nyoe. Keuchik sibuleuen 3 juta, nyan pih payah tameurupah. Lagèe laju lagèe tareupah aneuk jok bak abah bui. Lôn insya Allah mak kon tuan peugah, tuan lakèe meu'ah. Ilôn simalam taga lôn jak dakwah. 2 jeuem taga lôn peugah haba, simanyam ijok seudeukah lawan nyoe. Nyoe daerah Aceh Selatan keudeh, meumayam jijok inoe, ho, mana kutoh inoe ku. Buka kapur ka keunan. Teuma teungku peue nyan tujuan? Hana mak, karena Allah. Lôn amanah daripada gurée, gurée ulôn tuan mak Abiya Ruhul Mudi. Nyan gurée lôn. Na amanah lé gurée, meunyoe jak dakwah, bék pike keu seudeukah, bék jak lakée-lakée seudeukah. Maka lôn di mana ulôn tuan jak dakwah, meunyoe na panitia nyang bak lôn seudeukah, han lôn bi undang lôn. Karena lôn tuan mak hana lé jak patok seudeukah, hana lé jak peugah masalah seudeukah. Oh, na ijok seudeukah, lôn cok. Ilôn pih kon model teungku, kadang-kadang na model ureuëng watée ijok seudeukah lé ureuëng ka na model tulak. Watée geujok seudeukah, hana peue tari lôn, hana peue tari lôn. Ka na meunan. Ikée han, teunama geujok kurama. Nyan lôn. Man meunyoe teukeudi malam nyoe hana geujok, paki teungku kupreh. Hana mak, nyan lôn mayang. Oh, na malam nyoe ka keunam nyoe hana lé awak mak. Alhamdulillah, ata malam baroe ipat lam moto hana kubuka lom. Insya Allah ngon woe na mak, alhamdulillah, tuan lakée meu'ah. Hana lôn tuan pike keunan. Pakon teungku hana neupike keu seudeukah? Karena ka kuteupeue nyang ipike panitia jadi hana tuah lé kupike lôn. Buka kapur ka keunan. Ah, lôn peugah nyoe lé bacut ka jeuet mak. Peue neupeugah lé Rasulullah? Dalam kitab I'anatut Talibin meutuléh mak saboh hadis Rasulullah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa ahya'a ta'aman wa akhla makanan, sara sababan li qiraati maulidir rusul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasy syuhada'i was salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Peue mak neupeugah lé Rasulullah, soe sibarang ka soe nyang item meusapat. Nyoe keu malam nyoe nyang ka hadir keunoe mak nyoe rah, nyoe droeneuh seunang luar biasa. Ucap syukur alhamdulillah. Karena pakon? Malam nyoe mak di gampông Cot Preh, yakin lôn hana bandum ureuëng gampông Cot Preh malam nyoe nyang neuteuka keunoe u meunasah. Yakin lôn malam nyoe hana bandum ureuëng Cot Preh nyang neujak keunoe u meunasah. Mungkin ada satu duanya mereka sedang sibuk di rumahnya. Na nyang sibuk bak keudè kupi, na nyang sibuk pat-pat laén. Maka malam nyoe mak yakin lôn tuan, hana bandum ureuëng gampông Cot Preh neuteubiet keunoe u meunasah. Maka syukur alhamdulillah, tanyoe nyang ka tameusapat. Peue neupeugah lé Rasulullah, soe sibarang ka soe nyang item meusapat bak saboh teumpat. Dia mengajak sanak saudaranya, dia mengajak para familinya, dia mengajak para tetangga-tetangganya, dia mengajak ureuëng-ureuëng nyang na di sampéng rumohnya hadir bak saboh teumpat. Lé teungku panitia neusediakan teumpat, lé teungku panitia neusediakan tika. Hadir geutanyoe u meunasah, tujuan semata-mata, sara sababan li qiraati maulidir rasul. Tujuan geutanyoe malam nyoe, takeuneuk peurayeuk, takeuneuk sebut-sebut nama Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takeuneuk deungoe sejarah baginda Rasulullah. Maka meunyoe nyan tujuan geutanyoe malam nyoe, meunyoe nyan geutanyoe meusapat sinoe malam nyoe, peue neukheun lé Rasulullah? Ba'atsahullahu yaumal qiyamah. Teungoh neubangkét tanyoe lam blang padang mahsyar, ma'as sadiqin wasy syuhada'i was salihin, wa yakunu fi jannatin na'im. Peue neupeugah mak lé Rasulullah? Geutanyoe malam nyoe nyang ka tameusapat di sinoe mak. Lagée bunoe malam nyoe tameusapat. Teungoh neupeusapat geutanyoe lam blang padang mahsyar. Teungoh neubangkét tanyoe ya Allah lam blang padang mahsyar. Geuniréng geutanyoe mak. Di sampéng geutanyoe ayah, na nabi, na rasul. Seulaén daripada nabi, seulaén daripada rasul, teungoh mak lam blang padang mahsyar juga akan na para syuhada, ureuëng syahid nyang ka awai neuwoe bak Allah. Seulaén daripada syahid, seulaén daripada ureuëng syahid, seulaén daripada nabi, seulaén daripada rasul, singoh juga akan na mak di sampéng geutanyoe para alim ulama Allah. Seulaén daripada nyan juga tanyoe singoh mak, geutanyoe beurada di sampéng ureuëng nyang cukup mulia dan geutanyoe akan neupeusapat lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Nyoe mak haba Nabi, kon haba lôn. Kira-kira haba Nabi neupatéh peue han? Haba Nabi kira-kira neupatéh peue han? Patéh. Meunyoe han tapatéh haba Nabi, maka han sah tanyoe jeuet keu ureuëng Islam. Pakon? Karena salah saboh rukon iman lam agama geutanyoe neuk putra neuk. Halo? Boy? Ah, kubah HP lé ta neuk. Kubah, pasal lam kih. Laipuk, pasal laipuk. Lam kih. Lam kantong meutuwah. Meutuwah. Keunoe perhatikan keu papan tulis. Keunoe ngieng, neuk. Bék karu-karu, keunoe ngieng. Neuk. Ah, rukon iman padum boh? Padum boh? Nyoe nyang jeuet teuôt lôn bri hadiah. Rukon iman padum boh? Nyang keutujoh putra. Ha? Oh, hana. Yang pertama iman kepada Allah. Yang kedua, Iman kepada malaikat Allah. Nyang keulhèe, beuraya su beumeuhi agam. Nyang keulhèe. Lô. Iman. Tateupeue, tak ngom, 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 ngom. Beujeulaih, beujeulaih, ulang sigoe teuk beumeuhi aneuk agam. Rukun iman ada enam perkara. Yang pertama beriman kepada, yang kedua beriman kepada malaikat, yang keulhèe beriman kepada rasul. Kiban? Kepada kitab, yang keempat beriman kepada roh, yang kelima. Nyan ka hana lé, hana teupeue lé, hana jak beuet nyoe, na jak beuet nyoe. Belek, na jak beuet peue hana nyoe? Beuraya tu, na jak beuet peue hana? Aci tiga meunyoe na jak beuet, teungku neuk teumanyong. Nyoe meunyoe na jak beuet, ci beumeuhi na jak beuet tiga. Belek, belek. Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe, Nabi peue nyoe? Nabi? Beuraya tu, Nabi peue nyoe? Soe nan ayah Nabi Muhammad? Abdul. Soe nan mak Nabi Muhammad? Aminah. Peue uroe neuk lahé Nabi Muhammad? Uroe Senin. Peue tanggai lahé Nabi Muhammad? Ka hana tujah. Peue tanggai? Tanggai 12 Rabiul A. Ci tunyok jaroe sidroe ureueng nyang jeuet seuôt lôn bri hadiah. Hari dan tanggal berapakah wafat Nabi Muhammad? Tiga, dua, satu. Tret, waktunya habis. Kene, na jak beuet tu? Na jak beuet. Aci tiga keunoe ngieng beuraya, beuraya seuôt. Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Mak Nabi Muhammad, kakek Nabi Muhammad soe nan? Abdul Muttalib. Ci tunyok jaroe sidroe ureueng lôn bri hadiah. Siapakah nama nenek Nabi Muhammad? Tiga, dua, satu. Tet, ya, 100 buat kamu. Lakèe péng bak ayah dia, apa? Nyan mak Nabi nyoe. Nyang teungku tanyong tanyoe nenek na, kakeknya bernama Abdul Muttalib, neneknya bernama Soe nan? Fatimah. Na jak beuet deh? Bèk deh, na jak beuet peue hana? Aci tiga beuraya, beuraya tu beudeuh teungku deungoe, mangat geudeungoe lé ayah, beudeuh geudeungoe lé ma. Aci tiga beuraya. Anak-anak Nabi. Ah, ka beureh. Nyan, nyan meuri na beuet, na jak beuet. Nyoe meuri na ikot lomba mandum. Nyoe na ikot lomba mandum. Aci tiga beuraya, beuraya tu, beuraya tu. Nyoe teungku tes, meu na jeuet ipeue hana. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Luar biasa. Tiga teuk beuraya tu, beudeuh geudeungoe keudéh u luwa. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Masya Allah, luar biasa. Nyan meuri na jak beuet bandum ka nyoe. Ah, jinoe cit ka imoe kah kuterima, kata dia. Droe mak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sambung. Hai keupeue neuiem neusambung. Teuôt lé ureueng inong, "Yai Teungku, ban keu kamoe ayat panyang, surat panyang. Kok pane kamoe hafai?" Neueu mak lôn tri aneuk neuh ngon ayat panyang, surat panyang. Nyoe bukti awak nyoe na ijak beuet. Luar biasa. Ci tiga neuk teuôt beuraya. Siap? Siap? Bismillahirrahmanirrahim. Peugah, Bu. Nyan kalon. Aneuk miet jeuet ikheun tuha panyang. Mak jeuet. Kate, kate, kate. Nyan meunyoe bit dari pabeh sampai tu bak Fir'aun habéh baca. Macam nyoe lawak gampông Bladeh, hai pun hana habéh-habéh lé musabakah nyoe cot preh. Ipike mantong musabakah meulé aneuk lemak, ka luar biasa aneuk droen. Oh, buka, jinoe tatriah keutika. Aduh, ya Allah, anda jeuet mak, ubé raya boh toh ureueng cot preh. Nyan ladôm na ureueng agam, teugohlom tayue, sika geupeutunyok jimeunoe na rencana nyoe, teungoh na hawa nyoe. Takira ka beureh, yoh hana jeuet beurangkaho mah. Buka, neuk, na jak beuet bandum neuk? Alhamdulillah, bakat ulang bak teut putra mak lôn keuneuk peugah saat nyoe, geutanyoe malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Beureukat malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, lagée meunoe malam nyoe tameusapat, lagée meunoe teungoh geutanyoe geupeusapat lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Maka malam nyoe tapeuleumah bahwa tanyoe cinta keu Nabi Muhammad. Cinta keu Nabi mak perlu bukti. Di antara le bukti cinta keu Nabi, di antara le bukti cinta keu Rasul, salah satunya cinta kepada Nabi, sering menyebut-nyebut nama Nabi Muhammad. Contoh, Bu, uroe nyoe ramé ka takalon mak, ramé ka ta-eu ayah. Uroe nyoe watée peugét dakwah, watée peugét maulud ka beda cara peugét ngon ureueng jameun. Ureueng cot preh jameun ayah, lôn tuan kôb ingat lôn. Mak, ureueng cot preh jameun. Yoh goh na droeneuh lom. Ureueng awai ayah tuan lakée mak, jameun di gampông cot preh, watée geupeugét maulud mak luar biasa. Artinya mereka benar-benar ketika geupeugét maulud beutôi-beutôi teuingat geuh keu Rasulullah, beutôi teuingat geuh keu Nabi. Uroe nyoe mak tuan lakée mak, na seubahagian teumpat uroe nyoe, na seubahagian daerah uroe nyoe peugét khauri maulud peureuseh ka lagée pesta. Kiban teungku lagée pesta, meunan jak bak khauri maulud, trok keunan u teumpat, trok keunan u meunasah, dong laju mubaréh, atau duek laju meureuti. Watée ka duek meureuti, langsong geubagi khauri. Lheueh bagi khauri, meunyoe na geukhôb-khôb inan geukhôb-khôb, meunyoe hana cok puwoe u rumoh. Beurangkat woe mak. Uroe nyoe lagée nyoe ka keujadian maulud tuan lakée mak. Rata daerah, rata gampông uroe nyoe mak ka jareueng that takalon. Keutika ureueng geujak bak khauri maulud, sigohlom geupajoh khauri, sigohlom geupajoh bu, sigohlom geupajoh khauri maulud, senantiasa dia berselawat kepada Nabi. Uroe nyoe ka jareueng mak. Meunyoe daerah barat selatan keudeh, i Aceh Rayeuk teumasok na padub-padub boh teumpat, mantong na adat nyoe mak, mantong na atra jameun. Artinya watée jak bak khauri maulud, watée jak bak uroe lahé Nabi, hareuem pajoh khauri maulud, hareuem pajoh khauri nyang geuba lé ureueng gampông, sigohlom meuseulaweuet keu Nabi. Daerah Aceh Barat mak, daerah Aceh Selatan, lôn tuan kalon ngon mata ulée, nyan meunan trok ureueng u meunasah, duek ilée yup tenda. Duek ilée mak, mayik lam ujeuen ataupun lam tarék uroe teuseurah, pokok jih yup tenda inan. Ujeuen rhah geulanteue that hana urusan. Nyang pokok sigohlom pajoh khauri wajéb meuseulaweuet ilée keu Nabi. Meuseulaweuet na trok 2-2 jeuem sapo. Tapi uroe nyoe daerah geutanyoe mak ayah tuan peumulia, na teumpat uroe nyoe i Aceh jak bak khauri Nabi, tapi tuwoe teuh keu Nabi Muhammad. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh mak kira-kira, ék sah khauri geutanyoe, seudangkan nyang tameukhauri keu Nabi, tapi Nabi hana teuingat teuh. Idroeneuh mak, malam baroe watée neumasak na teuingat neuh keu Nabi? Watée neumeukhauri nyang tujuan neumeukhauri keu Nabi mak, na teuingat neuh keu Rasulullah? Na mak meuseulaweuet keu Nabi? Uroe nyoe mak ka jareueng that mak, tuan lakée meu'ah ayah. Ka beda that ureueng uroe nyoe ngon ureueng jameun. Jameun mak icot preh kon keu lôn tuan peugah, tuan lakée meu'ah, rata rumoh, rata meunasah, hana meucéh khauri maulud mantong, hana meucéh watée uroe peurayeuk lahé Nabi mantong. Tiep uroe, tiep malam teudeungar bacaan seulawat keupada Nabi. Bahkan di meunasah, di meunasah jameun, di seumeujid-seumeujid jameun mak, teudeungar seuteulah suara azan, peue teuma deuh tadeungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nyan bèk na nyang komen, tu'on teuk yeh teungku kiban geuazan, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Meunyoe lôn azan leungkap, mak, takot ideungoe lé awak gampông blah deh, ipike enteuk pat tông rumoh. Jeuem ka poh 10 malam, peujeuet ka azan lam Inohat. Ipike na tutong rumoh, na tutong pesantren, ipike na tutong keujadian putra-putra leh. Maka lôn azan tingkat mantong, mak. Nyang lôn keuneuk peugah putra, jameun rata meunasah, rata seumeujid. Terdengar setelah suara azan putra tadeungoe. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Meunasah blah deh laén lom su. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rata meunasah. Rata seumeujid, lheueh teudeungoe suara azan, teudeungoe ureuëng baca, ureuëng jameun. Teumasok Abu Syik, Abu Syik jameun icot preh, mak, tuan lakée meu'ah. Ureuëng jameun, mak, ureuëng cot preh jameun. Yoh goh na droeneuh lom. Kok ingat lôn ureuëng cot preh jameun, mak, tuan lakée meu'ah, sibok-sibok ureuëng jameun. Sibok-sibok ureuëng awai, han meurumpok jak watée leuhô, han meurumpok jak watée asa. Jameun mak di gampông cot preh, meugreb ngon isya meusapat ureuëng meunasah. Jameun. Jameun kon keudeh peugah, tingkat meugreb ngon isya, nyan peunoh ureuëng meunasah. Sibok-sibok ureuëng awai, jamaah meugreb, jamaah isya, ramé ureuëng. Uroe nyoe, neueu keudroe nyoe. Kon icot preh mantong, ada icot-cot padahai lagée nyan cit. Malah uroe nyoe teuh takalon meunasah mak weueh teuh. Teuh takalon meuseujid uroe nyoe lagée aneuëk yatim piatu. Taeu meunasah, taeu seumeujid, ahli jamaah meunasah, ahli jamaah meuseujid. Meunyoe na ureuëng limong droe sagai. Meunyoe na ureuëng ramé that, 10 droe sagai. Nyan pih peureuté Abu Syik, Abu Syik nyang umu gobnyan ka santeut ngon umu meunasah. Watée geujak bagian ka keunong hana saré lé tanoh. Bagian ka keunong asam urat, ka keunong reumatik, watée geujak, ehe, ehe, ehe. Nyan model mak ahli jamaah uroe nyoe tuan lakée meu'ah. Nyang kreueh ulée deuot, nyang kreueh boh sapai, pat awaknyan. Laloe bak keudè kupi, laloe bak lapangan bola. Uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah, teuh takalon meuseujid uroe nyoe, teuh takalon meunasah uroe nyoe, weueh teuh. Lagée-lagée sang hana lé po. Lagée-lagée sang uroe nyoe tanyoe ka taböh adat budaya, ka taböh syariat. Teuh takalon uroe nyoe mak, lôn tuan ureuëng jak-jak mak tuan lakée meu'ah. Lôn kalon keuadaan uroe nyoe weueh teuh mak. Uroe nyoe bék ilée tapeugah masyarakat biasa mak. Bék ilée lôn keuneuk peugah masyarakat biasa, rab rata gampông lôn tuan jak-jak. Bék ilée tapeugah masyarakat biasa, peurangkat desa hana ijak meunasah. Na inoe, pajoh. Bék ilée tapeugah keu masyarakat biasa, peurangkat desa hana deuh meunasah. Kiban cara takeuneuk peugöt gampông, kiban cara takeuneuk peugöt nanggroe, meunyoe tanyoe sibagai peumimpin hana deuh meunasah. Tanyoe sibagai peumimpin hana deuh bak majlis taklim, takeuneuk peugöt gampông, takeuneuk peugöt ureuëng gampông, han akan ga cara meutuah, meunyoe tanyoe sibagai peumimpin hana deuh meunasah, tuan lakée meu'ah. Hana deuh meunasah mak. Uroe nyoe keujadian mak. Lôn kalon ngon mata ulée. Nyoe hana meucé keunoe ada bak lôn keudeh meunan cit. Bék ilée tapeugah peulaén, tapi meunyoe seandai jih mak, oh, seandai jih mak, peureuté peurangkat desa, meunan teudeungoe suara meugreb, suara azan meugreb, ka jeuet leuhô sibok, ka jeuet asa kadang keureuja. Meugreb ngon isya putra alasan. Pakon han watée tuan dan meunasah, tanyoe hadir keunoe bandum. Peureuté peurangkat desa bandum meunasah. Ikeue ka pasti Teungku Imum. Ilikot Teungku Imum, bileue, i sampéng bileue, keuchik, i sampéng keuchik, sekdes, i sampéng sekdes, keutua peumuda, tuha peuet, di idéh peuet droe gigét nyan. Tuha lapan, lapan gigét nyan. Ilikot nyan peureuté kaur, kaur pembangunan, kaur nyoe, kaur jéh, teumasok ilikot juga keplor, kepala lorong, kepala lorong nyoe, kepala lorong sa, lorong dua, lorong lhée. Man lôn tanyong bak droeneuh mak, neuciteuôt tiga beuraya. Meunyoe teukeudi peurangkat desa ka abéh ijak meunasah, hai, teukeudi peurangkat desa na bak majlis taklim, lôn tanyong bak droeneuh neuciteuôt tiga beuraya. Meunyoe peurangkat desa ka meunasah, masyarakat biasa, jeuet duek bak keudè kupi. Meunyoe peurangkat desa ka meunasah, masyarakat biasa, jeuet duek bak lapangan bola. Tapi pakon Lôn tuan lakèe meu'ah mak, nyoe lôn peugah kon kareuna beungèh, hana. Padum na ureueng kheun hai Teungku, bèk peuratan neupeugah peurangkat teuta hana seudeukah. Hana seudeukah siribèe goe. Lôn peugah nyoe mak ateueh keubeunaran. Aci keu meunyoe peurangkat desa ikeue mak tuan lakèe meu'ah. Nyoe peulom keuchik geutanyoe keuchik barô. Nyan ka pasti tanyoe hadir bandum. Nyoe nyang bèk uroe nyoe teuh takalon udah ya Allah mak. I peurangkat budok nyan nan keujan pajan deuh meunasah. Ladôm teuh geupeugah pengumuman lé panitia, geupeugah pengumuman lé keuchik. Pengumuman. Malam nyoe bagi gaji keuchik. Malam nyoe na tabagi-bagi gaji peurangkat. Nyan gohlom meugreb ka trok meunasah. Ramé sainoe ka jeuet piôh dalam buah. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Nyoe ka brat that tapeugah masalah nyoe. Kira-kira leupah dawoe lé. Nyoe preh bak jalan hana urusan. Lôn peugah mak kareuna Allah. Kareuna pakon? Uroe nyoe tanyoe takeuneuk peugöt gampông beujroh. Takeuneuk peugöt gampông beumakmu. Tanyoe sebagai peumimpin beuna ikeue. Tanyoe sebagai peumimpin beuna meunasah. Man meunyoe kira-kira hai neujak meunasah, hai para peurangkat desa, hai neujak bak majlis taklim, hai neujak meunasah, jok peurangkat keu ureueng laén, bèk neumintu droe nyan sampai meuthôn-thôn. Ladôm na nyang hana treun-treun. Ka jeuet, takheun ka jeuet, kadang ladôm na tuha peuet, tuha lapan. 8 thôn geumintu nyan hana treun-treun. U meunasah meusigoe dan deuh. Nyoe hai cah tu. Mak ayah tuan peumulia, lôn keuneuk peugah putra bèk brat trép that inan, trép that inan teumeuramah kèe tu. Ai, oh, nyang lôn keuneuk peugah ureueng tuha jameun mah. Sibok-sibok ureueng awai, sibok-sibok ureueng jameun, Maghrib ngon Isya mak meusapat meunasah. Peue buet meunasah? Geujak jamaah nyoe ureueng jameun mak. Meunan lheueh seumayang Maghrib ureueng-ureueng tuha jameun laju bagah-bagah lheueh geuseumayang Maghrib lhèe rakaat geubeudôh geuwoe u rumoh. Ureueng jameun, hana neuwoe lé agoe. Meunan lheueh geuseumayang Maghrib geuwoe u rumoh. Trok geuwoe u rumoh geuduek siat ureueng-ureueng tuha jameun mak. Meunan geuwoe u rumoh geuduek siat leubeh kureueng meunoe mak. Nyoe contoh lôn bi contoh mangat teuingat droeneuh. Teutrok lheueh seumayang Maghrib meunasah geuwoe u rumoh. Geuduek teuh lagèe meunoe. Watèe ka geuduek mak geucok lé ureueng tuha jameun. Na buku sajan keu ureueng tuha jameun, buku Sirah Nabawiyah. Atau meunyoe bahasa laén tanyoe peugah buku Hikayat Nabi. Neucok lé ureueng tuha jameun lheueh seumayang Maghrib geuduek siat mak. Putra tadeungoe su, rata rumoh tadeungoe su. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi. Ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Makkah, Aminah bunda 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Saidina Umar, Usman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi tuan, Fatimah binti Rasuli. Ya Rasulullah, janjongan kami. Ureueng tuha rumoh dah deh ka laén lom tu tadeungoe. Lam yadhalim qattu Thaha mutlaqan abada wa matasa abas lam fi madar zamani. Nabi hantom neumeulumpah malam uroe seulama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zameun seupanjang masa. Ureueng tuha kompak luar biasa. Alhamdulillah. Lôn tuan, lôn tuan kalon bunoe mak aneuk muda sinoe pih mantong lagèe jameun. Artinya kekompakannya luar biasa. Jih deuh mak. Maka meunyoe tanyoe mantong kompak, mantong tapeukeun tapeupakat, nyan peue mantong takeuneuk peubuet, alhamdulillah, maté mak. Daleh ulôn tuan bunoe lôn tuan deungoe dari panitia sinoe mak. Nyoe kamoe Teungku, alhamdulillah, kali nyoe barô phon meupeugét MTQ. Alhamdulillah, sukses sebagaimana yang diinginkan. Nyoe kali nyoe phon terbentuknya MTQ di bawah kepemimpinan Teungku Iskandar. Beliau PJ, nyoe salang PJ ék neubentuk dan ék neupeusapat, ék neupeusaboh. Artinya geupeugét trok bak MTQ ukeue ka keuchik terpilih. Nyoe adak jeuet ukeue beuleubeh bak nyoe. Beuleubeh luar biasa lom, beuleubeh meugak lom. Mari sama-sama geutanyoe dukong acara nyang lagée meunoe. Tujuan keupeue? Mangat deuh leumah bahwa ini merupakan syiar agama Islam. Maka mak ayah tuan peumulia, kita batat kalau peugah putra tak nyoe. Ureuëng tuha jameun mak luar biasa. Rata rumoh, rata meunasah. Tadeungoe su ureuëng baca Abu Chik, Abu Chik jameun na aneuk teucoe dua, sidroe luwa ubé nan mak. Abu Chik jameun dua lagée mah. Nyan reutak aneuk manyak ubé nan jameun, ureuëng gampông Cot Preh jameun mah. Reutak aneuk manyak ubé nan hana geujak jok bak teungku lom. Reutak aneuk manyak ubé nan jameun hana geujak jok bak dayah, hana geujak jok bak pesantren, hana geujak jok bak TPA. Pakon? Geuteupeue mak nyan reutak ubé nan, nyan reutak bodrek. Ubat sakét ulée nyan. Tapeugah A bak awaknyan, B bak awaknyan. A takheun bak awaknyan, B. Meuti ék cuma lé tapeugah bak aneuk manyak, aneuk manyak banyak reutak meunoe. Nak, bék lé karu neuk, bék lé karu neuk, ka jeuet meulayi baca-baca neuk. Nyan sang bak punyueng ih, treun, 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 treun. Kakheun bak awaknyoe, hai aneuk meutuwah hai, ka jeuet meulayi, kakheun ju, auzubillah, kakheun laju ka meulayi laju. Bak punyueng ih, sadaqallah. Ukeue dai jak, u likot ya trek, barô siat iduek icong balée, ka itunyok jaroe, "Teungku, sakét ih, Teungku, izin siat treun." Beudôh ya treun. Hana trek keumudian ék lom. Barô 5 minét iduek icong balée, ka itunyok lom jaroe, "Teungku, Teungku, ka sakét lom ih." Peue na galon lam pruet keuh? Ibeudôh ijak ya toh lom. Beudôh ék lom, hana trek keumudian itunyok lom jaroe ikheun, "Teungku, Teungku, ka sakét lom ih." Nyan bék ilée kamoe Teungku, meusidroe neuma kira-kira ék neupatéh? Han roh tapatéh, makai kamoe Teungku na ya dong beungéh meukheun, "Kah ya sakét, meunyoe bi sakét inan toh." Nah, itu. Teuleubeh Teungku kan geupeubuet aneuk geutanyoe trok bak ié ék payah geurah Teungku. Keujeuet jameun mak reutak ubé na aneuk miet nyan mantong geupeurunoe, mantong geupeurunoe keudroe di rumoh. Karena geuteupeue hék that manyak ubé noe mak. Maka beuhati-hati mak tuan lakée meu'ah. Beuneubôh yum gurée aléh ba aneuk neuh, karena bak geupeuteupat aneuk reutak ubé noe nyoe cukôp hék. Jameun ureuëng tuha jameun i gampông Cot Preh mantong bagian lheueh meugreb geupeudeungoe keudroe. Jameun i gampông Cot Preh mak, maka rata rumoh jameun tan teudeungoe su. Mantong teudeungoe suara, "Alèh tu bareh, abati ko bareh, bu, abu." Rumoh blah deh laén lom su. Ba tu bareh, ba, ba, yu bareh, bi, bati ko bareh, bu, ta tu bareh, ta, ba, bi, bu, ta. Jameun rata rumoh mak tadeungoe su. Luar biasa jameun kon keuliak peugah trok bak mayeuk-mayeuk jameun. Ha, oh, mayeuk jameun. Peurumoh-peurumoh jameun luar biasa mak, trok bak tingkat watée geuayôn aneuk lam ayôn, nyan geumeuseulaweuet. Ureuëng jameun mak. Uroe nyoe mak watée aneuk lam ayôn mantong mak meu-eu seulaweuet. Mantong na baca seulaweuet. Ureuëng jameun mak dua lakée meu'ah ureuëng gampông Cot Preh jameun, kon watée geuayôn sinyak mantong geumeuseulaweuet. Trok bak tingkat geuayôn Abu Sinyak geumeuseulaweuet. Peurumoh jameun, peurumoh jameun kon peurumoh uroe nyoe. Peurumoh jameun kon keuliak peugah mak ilôn kôb teuingat lé peurumoh-peurumoh Cot Preh jameun. Nyan peurumoh Cot Preh jameun sigohlom geuwoe lakoe geuh. Cot uroe biasa. Nyan lakoe cot uroe dum ho jih geujak u blang, dum pat jih geujak u glé, dum pat jih geujak meukat. Cot uroe u rumoh geuwoe geujak pajoh bu pat cot uroe. Lakoe jameun. Lakoe jameun nyoe bukon. Lakoe uroe nyoe mak hék geumagun cot uroe. Na geuwoe peue hana? Na geuwoe peue hana? Pakon mak hana geuwoe? Jawaban jih tipu. Pakon Teungku lakoe uroe nyoe hana geuwoe cot uroe? Karena lakoe uroe nyoe hana sama lagée lakoe jameun. Pakon hana sama lakoe uroe nyoe lagée lakoe jameun? Karena peurumoh uroe nyoe hana sama lé lagée peurumoh jameun mak tuan lakée meu'ah, kamoe masa muda-muda kamoe jameun. I kamoe watée muwoe u rumoh mak lagée neukheun Nabi. Kiban neukheun lé Rasulullah, "Baiti jannati, rumahku syurgaku." I kamoe ureuëng agam jameun watée muwoe u rumoh mak puléh hék meuh. Muwoe i blang, muwoe hék, muwoe i glé, muwoe hék, muwoe i keudè, muwoe hék. Trok u rumoh puléh hék mi kamoe ureuëng agam jameun mak. Bit-bit watée muwoe u rumoh teunang até, peuleupi jiwa, peurumoh luar biasa. Peurumoh jameun. Peurumoh uroe nyoe tawoe i blang, tawoe hék, tawoe i glé, tawoe hék, tawoe i keudè, tawoe hék, trok u rumoh meutamah hék. Ladôm na nyang model peurumoh teudawa rumoh, teudawa jih, taboh hi, lagèe hi burông. Ladôm peurumoh kon kuliah peugah teudawa, po ya Allah, tawa i blang, tawa hék, tawa i glé, tawa hék, tawa i keudè, tawa hék. Teudawa peurumoh meutamah hék. Di bajèe takalon tiep uroe ngon bajèe daster beukah geutik nyan. Hana brok-brok ini di bajèe meutuwah nyan teugaga até geubuat, até geubeuet geutik di daru geutik takalon bulèe geutik ka lagèe empang lipho brok. Di ôk lagèe ôk nini pelet, di bèe lagèe bèe teurapèe maté. Tapeugah lakoe hai geuwoe rumoh, bu pané ék geuwoe meunyoe hi lagèe hi burông. Aci keu mak beulagak hai, uri lôn nyoe kon peuliak peugah mak cot uroe, nyang geuh geupeusiap droe. Poh 11 uroe ka lheueh geupeusiap makanan di ateueh meja. Ka lheueh geumasak. Nyan poh 11 ka lheueh geumasak. Ka lheueh geuhidang makanan di ateueh meja. Na aneuk sidroe dua reutak ubena, nyan ka lheueh geupeusiap. Ka lheueh geuteumanoe-teumanoe. Ikeuneuk jak beuet ka bèrèh awaknyan. Ikeuneuk jak bak les ka bèrèh awaknyan. Ikeuneuk jak meu'en pih ka bèrèh awaknyan. Ikeuneuk istirahat pih ka bèrèh. Lheueh geupeubèrèh aneuk, lheueh geupeubèrèh meja, geupeubèrèh droe geuh. Ureueng jameun. Nyan dang-dang geuwoe lakoe geumanoe-manoe dua aneuk. Óh lheueh geumanoe-manoe geupakèk bajèe deungon lagak, geubôh beudak deungon cilak. Óh lheueh tari geubôh beudak deungon cilak, geucok minyeuk prèt geucrèt, dang-dang geuwoe lakoe. Hai keu lakoe droe dalam punggong prèt laju. Droeneuh mak neukhém, keu nyoe kuteupeue sabab hantam. Nyoe teungoh tapeugah keu peurumoh jameun. Meunan geuwoe lakoe, lakoe tuan lakèe mah. Assalamualaikum, Cuk Adék. Cuk Adék ka siap. Bèe ka lagak, bajèe ka tari. Sambil geubuka pintoe, mak geubuka sayeuep keu lakoe. Alaikumussalam, Cuk Abang. Sini dong. Peurumoh jameun. Peurumoh jameun. Peurumoh uroe nyoe peusasa hana barang. Meunan geuwoe linto mak, meunan geuwoe lakoe laju bagah-bagah geurungkom bak jaroe lakoe. Mwah! Lheueh geucom lakoe mak, lheueh geuram peue kheun, lheueh geumumat jaroe ngon lakoe, geucok lakoe, geumat lakoe, geupeutama lam kama. Teuka geupeutama lam kama, geupeuduek lakoe i ateueh bopet. I ateueh spring bed. Geupeuduek lakoe i ateueh spring bed, lalu kemudian geukheun lé ureueng inong, "Bang, abang, na deuk neuh, Bang?" Ya, aneuk mak peurumoh jameun, até geuwoe lakoe putra phon geutanyong, "Eumpeuen teungku?" Keu jih jameun mak hana karu-karu, kana pakon geuteupeue, ureueng agam geuwoe i blang geuwoe hék, ureueng agam geuwoe i keudè geuwoe hék, ureueng agam geuwoe i glé geuwoe hék, ngon ureueng hék, bèk le that peue teumanyong. Ladôm na model ureueng inong ngon ureueng agam kadang teungoh hék geuh, na nyang model ladôm ureueng inong geupeugah droe lagèe radio, bro. Dari suboh nyoe sampai an suboh singoh bak punyueng lakoe. Ngom, ngom, ngom. Nyan teupo lakoe ék duek rumoh. Hai meuduek kamoe meunyoe lagèe nyan neupeugah droeneuh. Maka iji mak watèe geuwoe lakoe ho neuh. Watèe geuwoe lakoe, teutap phon that tatanyong bak lakoe, "Ba, na deuk neuh?" Meunyoe deuk bang lôn bi bu. Pasti lakoe-lakoe jameun mak geuteuôt, "Dek, meunyoe lagèe nyan sambutan gata, Dek, lôn hana deuk lôn, Dek. Lôn kalon raut wajah gata mantong ka puléh deuk. Meunyoe hana deuk neuh bang, peue na meurigrah neuh. Ah, meunyoe na ie dua neuk jeuet hai, Dek." Beudah lé ureueng inong geujak keudéh u likot, geujak buka kulkas. Watèe geubuka kulkas, geukalon lam kulkas, ie Lasegar na. Ie mineral pih na. Ie u pih na. Geuteupeue lakoe geuleubeh galak ngon ie u meugeubeuôt teuh. Geujak bak lakoe, "Bang, nyoe pat bang na ie u dua neuk ata leubeh baroe bak Maulud. Nyoe ka lheueh adék tak, silang-silang ka lheueh adék pasoe. Abang jieb dua neuk, abang hék, abang woe i blang, abang hék, abang woe i glé. Meuri reuôh bak dhoe abang cukôp jai. Abang jieb dua neuk." Geuteuôt lé ureueng agam, "Gèt deh hana kubah siat teuk abang jieb. Abang jieb laju na. Abang jieb na, abang jieb, abang jieb, abang jieb na." Peurumoh jameun, karena ka brat that geupaksa lé ureueng inong ka keudéh ureueng agam meugeujieb teuk dua neuk. Meunan lé geujieb geukheun lé ureueng inong, "Bang, ka lheueh abang jieb ie dua neuk. Ka puléh grah abang, abang duek i sampéng adék siat meunyoe bang abang hana deuk, abang duek i sampéng adék, bah adék cupet bak jaroe abang, abang hék, abang woe i glé, abang hék, abang woe i blang, bah adék cupet bak rhueng abang." Peurumoh jameun. Sambil geucupet bak rhueng lakoe, sambil geucupet bak dhoe lakoe, sambil geucupet bak jaroe lakoe, peue geukheun lé ureueng inong awai. Ya Saidi, ya Habibi, Barô tiga mak geutarek lé ureueng inong. Ka geubalah tarek lé ureueng agam. Rupa jih tanyoe tatarek seulaweuet, di gobnyan geutarek dua boh mak faedah. Nyang peurtama ka tapeumulia lakoe, nyang keudua ka tatem baca, nyang lôn keuneuk peugah putra, meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet, saraduek, saradang, sarajak, ho mantong geutanyoe beurada, silahkan berselawat kepada baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuseulaweuet keu Nabi, meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet. Meunyoe neupeugah cinta neuh keu Nabi, meunyoe neupeugah sayang neuh keu Rasulullah, kenapa tidak sambil masak pulang tamagun teungoh uroe peuraya uroe lahé Nabi? Kenapa ndak kita berselawat kepada Rasulullah? Sara taduek, sara tadong, sara taéh, sara tajak. Nyang hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi mak bak dua teumpat. Pat teungku hanjeuet tameuseulaweuet keu Nabi? Nyang peurtama mak lam kama manoe, nyang keudua lam WC. Bèk idong teungoh lam WC, teungoh neutran, teungoh neumeuseulaweuet. Sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada teumpat nyan, silahkan meuseulaweuet. Oi tanyoe teungoh taduek, oi tanyoe teungoh tadong, oi tanyoe teungoh taéh, silahkan. Engkeu jeuet jameun mak rata rumoh tadeungoe su ureueng meuseulaweuet. Kon kuliak peugah luar biasa, tapi uroe nyoe teutajak i gampông Cot Preh kadang ladôm teungoh meugreb. I meunasah teungoh geumeuratéb, kadang ladôm teungoh meugreb, tanyoe teutajak bak gampông ureueng Cot Preh uroe nyoe, ladôm kadang teungoh meugreb, teungoh talok, teungoh laloe ngon televisi. Teungoh meugreb, teungoh bak TV. Meunyoe beurasa siat na filem bak TV, alah ka tuwoe lôn peuet nan judul filem nyan. Ikatan Cinta Suci yang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo, na teuingat lôn? Oh, yang berusaha menikah, na teuingat lôn? Na neujak bak nikah, berusaha. Meunyoe hana tajak watèe pesta tu. Bak nonton filem nyan, ya Allah, meuti malam hana pré. Meudoa nyang main filem nyan syahra ma. Igoe laén teungoh meugreb, teungoh seumayang, igoe laén teungoh meugreb, teungoh baca seulaweuet, igoe laén teungoh meugreb, teungoh baca barzanji. Itanyoe i rumoh kadang ladôm teungoh meugreb, teungoh tadeungoe su, teungoh meugreb mak. तुम्हें मुझको बता दे चाहूँ मेरा, अपने तो दिल का बता दे चाहूँ मेरा। Tajak rumoh beuladé laén lom su. तेरी मेरी ये मुझको ए, ए, ए। Tajak lom rumoh blah deh mak. Keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh mayeuek. I mayeuek meutuwah nyan mieng ka lagèe iriek. Igoe ka lagèe tiang gôt, igoe laén teungoh meugreb teungoh meuseulaweuet, igoe laén teungoh meugreb teungoh baca Quran. I mayeuek meutuwah nyan teungoh meugreb teungoh geumubuet. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bèk tabi. Bèk lôn teusiksa batén, mengharap abang lam pingi curé. Geuteu'oh lé Abu Luwah hana lôn curé. Hana sempat baca, tajak lom rumoh blah deh. Keubeutulan rumoh blah deh na rumoh janda. I janda budok nyan teungoh meugreb teungoh hana iteugor he. Igoe laén teungoh meugreb teungoh meuseulaweuet, igoe laén teungoh meugreb teungoh baca Quran, i janda budok nyan teungoh meugreb teungoh mubuet. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang hitam, janda yang hitam yang raya panjang. Hana sempat baca selawat. Padahai meunyoe tapeugah tanyoe cinta keu Nabi, senantiasa kita berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada taduek gadôh tapeugah nyang hana manfaat. Daripada taduek gadôh bak tamu upat. Uroe nyoe mak dua lakée ma, gara-gara upat geutanyoe uroe nyoe jeuet keu karu gob lam rumoh tangga. Gara-gara upat tanyoe uroe nyoe jeuet keu karu masyarakat, sabe-sabe masyarakat. Gara-gara bak peutuna haba, gara-gara bak tamu upat, karu peurangkat deungon masyarakat, karu masyarakat deungon peurangkat, karu peurangkat sabe-sabe peurangkat. TikTok gara-gara peutuna haba. Uroe nyoe ureuëng mak bak geumupat luar biasa. Ladôm lagée-lagée peurasaan hana yo geutagai. Watée geumupat lagée sang hana teumakot geutagai. Padahai wahai Hai syedara-syedara lôn, mak, desya nyang paleng rayeuk, desya nyang paleng susah talakée meu'ah adalah desya ngon manusia. Na deuh? Oh, na deuh. Lôn ulang tiga tu. Desya nyang paleng rayeuk, mak, dan desya nyang paleng hék talakée meu'ah adalah desya nyang meuurusan ngon manusia. Desya na dua, mak. Brok-brok geutanyoe desya dua pu sagai. Nyang peurtama desya tanyoe ngon Allah, dinamakan dengan hablum minallah. Nyang keudua meudesya dengan manusia, dinamakan hablum minannas. Meudesya ngon Allah, mak, dua lakée meu'ah. Meunyoe meudesya ngon Allah ayah, malam nyoe talakée meu'ah. Malam nyoe mak talakée amphon. Malam nyoe Allah neupeumeu'ah meunyoe ngon Allah. Meunyoe ngon manusia, gohlom teuntée na meu'ah, gohlom teuntée na amphon. Maka meunyoe meudesya ngon manusia, neutikui tangah jeuet ibadat, adak 1000 rakaat neuseumayang malam, 1000 goe jeuet jak haji, 1000 goe jeuet jak umrah. Meunyoe meudesya ngon manusia, menzalem manusia, menyakiti manusia, maka tiada maaf pada Allah meunyoe gohlom na meu'ah bak manusia. Hati-hati, mak. Engkeujeuet lôn tapi lam dakwah lôn peugah, hai, ketimbang neumeudesya ngon manusia, leubeh mudah neumeudesya ngon Allah. Kon beurati keuneuk peugah jeuet peubuet desya, tapi ketimbang meudesya ngon manusia, leubeh mangat meudesya ngon Allah. Ngon Allah malam nyoe, mak, meunyoe na keuseumpatan talakée amphon, talakée meu'ah, malam nyoe neupeumeu'ah lé Allah. Tapi meunyoe meudesya ngon manusia, hana meu'ah lom bak manusia. Meunyoe gohlom na meu'ah, hana meu'ah bak manusia, maka hana meu'ah bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana meu'ah bak Allah, meunyoe gohlom talakée meu'ah bak manusia. Maka mari mak ayah tuan peumulia, geupeutreun Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa tujuannya? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Tujuan Allah neupeutreun baginda Rasul semata-mata Nabi neupeutreun untuk memperbaiki akhlak budi pekerti manusia. Namun pakon uroe nyoe manusia, mereka tidak punya moral, mereka tidak punya akhlak. Pakon ureuëng uroe nyoe hana akai, pakon ureuëng uroe nyoe hana moral, pakon ureuëng uroe nyoe hana akhlak. Jawaban jih mak ayah tuan peumulia, disebabkan mereka dangkalnya ilmu agama. Nyoe mak jawaban daripada ulôn tuan. Maka oleh sebab karena demikian, bék mak, lôn wasiet malam nyoe bak droen, jangan pernah mau menyakiti kalau tidak mau disakiti. Kalau tidak mau dizalimi, jangan pernah menzalimi. Kalau tidak mau diupat, jangan suka mengupat. Oh, na deuh. Uroe nyoe meuupat lam gampông kon kuliah peugah mak meurajalela. Bék nyan hana peugah keu droen ureuëng inong, ureuëng inong sikabut droe nyan. Uroe nyoe nyang hireuen teumak nyang meuupat peureuté ureuëng agam. Ladôm na nyang model ureuëng agam watée geurumpok meuupat ureuëng agam uroe nyoe, babah ureuëng agam leubeh babah ureuëng inong. Asai ka duek bak keudè kupi nyan ka pasti na upat sajan-sajan na peue nyang geupeugah. Meunyoe lam gampông biasa geuupat keudua droe ureuëng. Nyang peurtama keu Teungku Imum, nyang keudua keu Teungku Geuchik. Asai ka duek bak keudè kupi ka peugah, "Peue Geuchik?" Meukeunah Geuchik mantong. Yoh goh teupiléh keu nyoe keudeh, meunan geupiléh keu nyan. Meunan keu nyan jikeu Geuchik, até na bèk-bèk teuh geubagi keu syedara ma geutok. Oh Geuchik, meukeunah Geuchik mantong, yoh goh teupiléh keu nyoe keudeh, meunan lé teupiléh keu nyan, meunan keu nyan jikeu Geuchik. Watèe na breueh raseuki geubagi keu lorong droe geusaja-saja. Nyang uroe nyoe mak. Keujadian demi keujadian takalon ngon ulèe mata, geumeuupat, meudosa ngon manusia. Ureueng inong laén lom cara, di ureueng inong laén lom model. Ureueng inong daerah kamoe idéh mak watèe geuneuk meuupat. Ureueng inong daerah kamoe watèe geukeuneuk meuupat lagèe reuncana keuneuk peuduek samadiyah. Asai ka seupôt kadang ikeue pintoe rumoh. Lé manoe-manoe ikeue peukheun, lé manoe-manoe dong ikeue rumoh. Lé manoe-manoe dong bak babah pintoe kuprak ôk dua goe sahoe. Oho. Oho. Lé kuprak ôk dua goe sahoe, hôi kak rumoh blah deh, Kak Ti. Keunoe. Kak Syah, keunoe. Beudôh Kak Syah jak Kak Ti. Trok keunan duek di ikeue rumoh. Keubeutulan ikeue rumoh ureueng cot preh rata-rata takalon na balèe saboh-saboh. Teuka na balèe ikeue rumoh seunang até teuh. Tapike balèe buet, rupa jih balèe meuupat. Asai ka seupôt ka duek sinan nyan kan, sabe-sabe inong biasa. Nyang buka samadiyah teutap rumoh. Keu lé po rumoh. Cukup gawat kejadian di kampung tanyoe. Pih raya masalah. Keutoe lé Kak Ti pun nyang ka peugah meunan depu tan hai. Roh hana ka depu. Hai, itanyoe kon bandum tapiléh keuchik. Meulantik gohlom keuchik geutanyoe, tapi baroesa kukalon jeulaih ngon ulèe mata keuchik geutanyoe ka geubloe Honda Nmax barô. Teuma, hai peue teuma nyan geubloe ngon péng gampông. Seuôt Kak Syah, hai, bak lôn pih na bacut. Putra, baroesa kujak ban ujoe, teuma, kuduek di sampéng peurumoh Teungku Imum, teuma, kukalon jalan bak jaroe peurumoh Teungku Imum, oh dudu meuh ubé raya. Teuma, hai peue teuma Teungku Imum ngon Teungku Geuchik, sekongkol, nyan geubloe ngon péng gampông, neukalon tan mak neungieng han ka neuupat. Desya meuupat mak nyang keuneuk peugah. Neutikui teungoh ibadat. Adak 1000 rakaat neuseumayang malam. 1000 goe teungoh wajéb. Hana meu'ah bak Allah. Meunyoe gohlom na meu'ah bak manusia. Hai, keupeue neubri watèe lôn? Beungèh peugah meunan. Meudesya ngon Teungku Imum bak soe lakèe meu'ah. Meudesya ngon Teungku Geuchik bak soe lakèe meu'ah. Meudesya ngon ureueng sampéng rumoh, teutap lakèe meu'ah bak ureueng sampéng rumoh. Jangan pernah mau menzalimi. Kalau tidak mau dizalimi, jangan suka menzalimi. Kalau tidak mau disakiti, jangan pernah menyakiti. Bèk cara meutuwah. Baik tanyoe tameuudép lam rumoh tangga, baik tanyoe tameuudép lam bermasyarakat, jaga, saling menjaga. Rasulullah neupeuingat, "Mak, oh, hai, peue ka meuninggai nyoe?" Lôn peugah akhlak Nabi bacut, jeuet Tuhan. Nabi Muhammad mah, jangankan geupeusakét até manusia. Oh, Nabi Muhammad, jangankan geupeusakét até manusia, geupeuteupèh perasaan gob hantom pernah. Rasul. Tapi kenapa hari ini kita tidak mencontoh, tidak pernah mau meneladani akhlak Rasulullah? Nyoe jawaban lagèe tuan peugah bunoe. Karena dangkal ilmu agama. Rasulullah mak Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe sidroe Nabi nyang cukup mulia. Sidroe ureueng nyang cukup luar biasa mak. Dubna mulia Nabi bèk ilèe lôn keuneuk peugah geupeusakét até manusia, perasaan gob hantom pernah neupeuteupeue. Nyoe nyang karu that, sagoe teuh. Halo? Teungku. Teungku bèk teungku, oh, keuneuk nyan bukan teungku peugah, kaweng sip lah. Ha, duek peugah, neuk bèk karu. Oh, meunyoe keuneuk-keuneuk maya, keuneuk-keuneuk peugah haba, keudeh dalam seupôt keudeh neuk. Ha, beuh, meunyoe rencana keuneuk peugah haba keudeh, nyan teungku peugah haba ngon ma keuneuk siat. Jeuet neuk, bèk ka. Binoe teutap beugöt tapeugah haba. Nyoe dua lakèe meu'ah. Ija na manyak teutap binoe mak, adak droe di rumoh dan dot. Nyoe na manyak bunoe lagèe peugah bunoe mantong bodrek nyoe, bak sakét ulèe. Ada kiban secara awaknyan teutap beuleumah leumbot. Dot, dot, dot jih. Meuteukeudieng aneuk, aneuk cuboh siangén, batat siangén. Teutap bak babah droeneuh mak, bak nadeb droeneuh mak lagèe ureueng jameun. Nyoe kiban ureueng jameun, aneuk jiplueng keunoe, jiplueng keudeh, bateue sagoe nyoe, bateue sagoe jih. Tapi bak babah ureueng jameun peue takheun, neuk, meutuwah, meutuwah, beumalém, beukaya, beumalém, beukaya, asoe syeuruga. Nyoe bukon ureueng jameun. Tiba-tiba aneuk watèe jak sikula ka geupeu, ka ipuwoe tangen ngon nyoe. Ka ipuwoe gari ngon nyoe, miseu contoh. Geukheun bak aneuk, meutuwah, meutuwah, beumalém, beukaya. Tapi singoh bèk lé puwoe-puwoe tangen gob keunoe rumoh neuh beuh, meutuwah neuh. Singoh neuh ka ijak sikula ka manyang lam, ka SMP, ka SMA, ka iteupeue puwoe TV gob rumoh. Meutuwah, meutuwah, meutuwah aneuk mak. Tapi singoh hanjeuet lagèe meunoe nyoe, nyoe jak pulang ata gob. Teutap meutuwah. Ka rayeuk aneuk neuh kadang ka ipiléh keu keuchik, ka iteupeue puwoe péng gampông rumoh. Meutuwah, meutuwah, meutuwah. Teutap beumeutuwah hai jeuet mak. Hai teungku teuma meunyoe kamoe misèe, oh, meunyoe kamoe misèe, mat baki péh bah pai. Nyang lôn keuneuk peugah peue, teutap beugöt, bèk tabeungèh-beungèh, bèk tadeuh-deuh. Ladôm na ureueng inong uroe nyoe aneuk manyak ubé nan, na nyang model geudeuet aneuk, upo ya Allah. Na nyang model geukheun keu aneuk, "Hai, batat that kah, hana kadeungoe sapeue kah, hana kadeungoe tut kah, klo that kah, prip klo, klo klakson, hana teupeue geukheun keu aneuk, lagèe yah keuh." Ka meuleh keu yah. Hana peue-peue ka meuleh keu yah, iturot that akai yah keuh, adak akai geuh nyan iturot. Maka mak ayah tuan peumulia gita batat deungon lôn keuneuk peugah, pernah saboh siuroe mak nyoe lôn peugah akhlak Nabi, ék mak deungoe. Pernah saboh siuroe Nabi trok ureueng u rumoh nyan. Ureueng nyang trok u rumoh Nabi nyoe mak ureueng gasien. Dubna gasien teungku, gasien gobnyan mak trok bak tingkat bajèe nyang neupakèk bajèe compang-camping, bajèe beukah-beukah. Singkat cerita, saboh siuroe trok ureueng gampông, trok ureueng bak rumoh Rasulullah. Sigohlom geujak u rumoh Nabi geubloe bacut oleh-oleh. Meunyoe bahasa geutanyoe mak, bunga tangan, bunga jaroe. Geubloe lah bacut sapeue, meunyoe bahasa tanyoe buah-buahan. Gobnyan nyang na péng geugeubloe sitok saboh reugam boh anggor. Boh anggor pih ka keuneuk-keuneuk layai. Layai. Layai bahasa Indonesia, layai bahasa Aceh. Tiba-tiba geujak u rumoh Nabi mak. Trok u rumoh Nabi, Nabi saleuem. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Alaikumussalam." Sai dua. "Lôn ya Rasulullah." Neutamong dan neukalon dan Rasulullah. Sidroe ureueng ka teudong bak babah pintoe. Lalu kemudian neutanyong lé Nabi, "Peue na pakat, peue na hajat gata toh teuka keunoe?" Neuseuôt lé ureueng gasien nyoe, "Ya Rasulullah, lôn ya Rasulullah, lôn jak bak droeneuh jak meujamé ya Rasulullah. Lôn hana sampurna, ya Rasulullah. Lôn ureuëng gasien, ya Rasulullah. Tapi lôn, ya Rasulullah, nyang na keumudahan lôn uroe nyoe, ya Rasulullah, sitok nyoe boh anggor saboh reugam, ya Rasulullah, lôn ba keu droeneuh. Harapan lôn, ya Rasulullah, nyoe boh anggor nyang lôn bloe bunoe, harapan lôn boh anggor nyoe beuneupajoh idol, ya Rasulullah. Peue makna seuôt lé Nabi, "Teurimong geunaséh. Gata ka tatem jak bak lôn, ka tatem ba oleh-oleh keu lôn, teurimong geunaséh." Lalu kemudian mak neucok nyan boh anggor neupajoh Nabi. Tiba-tiba watée neupajoh nyan boh anggor mak, ternyata boh anggor nyoe masam luar biasa. Cukup masam mak. Dubna masam teungku, hana lôn tu'oh peugah dubna, karena hana lôn watée nyan. Sakira na lôn watée nyan, masa lôn, kadang lôn na masa Nabi, sunggoh lôn tanyong bak Nabi atau lôn lakée bak Nabi saboh. Lam riwayat neupeugah mak, boh kayée anggor nyang neupajoh lé Rasulullah nyoe masam. Bék lé, idroeneuh mak na tom neupajoh boh kayée masam? Oh, na tom neupajoh boh masam? Boh kayée? Bék boh laén teuingat neuh. Boh kayée masam na tom mak pajoh? Watée neupajoh boh kayée masam, kiban ekspresi wajah geutanyoe? Halo? Watée tapajoh boh kayée masam, kiban ekspresi wajah geutanyoe? Peureuséh lagée ureuëng tan ék kreueh, nyoe peue kon? Nyoe peue kon? Bak dhoe teukrot, mata teuteupet, nyoe peue kon? Rasulullah watée neupajoh nyan boh anggor mak, walau boh anggor nyan masam, tapi hana deuh krot bak wajah Rasulullah. Meubacut mak hana deuh krot. Neupajoh lé Rasulullah saboh demi saboh. Sehingga watée neupajoh lé Rasulullah, na padub-padub droe sahabat neukalon. Hireuen lé sahabat jih, Nabi kok biasa hana sama lagée uroe biasa. Biasa Rasulullah meunyoe na makanan, geubagi-bagi keu geutanyoe. Biasa Rasulullah meunyoe na makanan, geubi keu geutanyoe. Uroe nyoe jangankan geubi nyan makanan, jangankan geubagi nyan makanan, meugeupeutaba hana keu geutanyoe. Beda that Rasulullah. Lalu kemudian mak Nabi neupajoh laju-laju, neupajoh laju-laju. Sampai habéh neupajoh Rasulullah, sampai an bak boh terakhir. Habéh neupajoh Rasul, seunang até ureuëng gasien nyoe mak. Watée seunang até ureuëng gasien nyoe peue neukheun, "Ya Rasulullah, teurimong geunaséh ya Rasulullah. Droeneuh ya Rasulullah ka neutem pajoh boh kayée lôn ba ya Rasulullah. Walau boh kayée nyan ka keuneuk-keuneuk layée ya Rasulullah. Walau boh kayée nyan hana mangat ya Rasulullah. Tapi droeneuh ka neutem pajoh ya Rasulullah. Teurimong geunaséh ya Rasulullah. Meunyoe meunan, lôn lakée idin ya Rasulullah. Lôn beudôh, lôn beurangkat." Beudôh ureuëng nyoe mak geujak woe. Meulikot ureuëng gasien nyoe neuwoe neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, duhai baginda Nabi, pakon droeneuh beda ngon uroe biasa? Biasa droeneuh ya Rasulullah meunyoe na makanan, neubagi-bagi keu kamoe. Biasa droeneuh ya Rasulullah meunyoe na makanan, neujok keu kamoe. Tapi uroe nyoe pakon ya Rasulullah, jangankan neubi nyan makanan, jangankan neubagi nyan makanan, meuneupeutaba hana keu kamoe." Peue teuma mak neuseuôt lé Rasulullah? Peue teuma nyang neuseuôt lé Nabi? "Wahai sahabat lôn, wahai sahabat lôn, sengaja nyan makanan bunoe hana lôn bi keu gata. Sengaja nyan makanan bunoe hana lôn peutaba keu gata. Karena pakon? Boh anggor nyang lôn pajoh bunoe masam luar biasa." Nabi jujur. "Masam," neupeugah Rasul. "Lôn takot, wahai sahabat lôn. Lôn takot, wahai sahabat lôn, meunyoe teukeudi nyan makanan bunoe lôn jok keu gata, meunyoe teukeudi nyan boh anggor lôn bagi keu gata, lôn takot, wahai sahabat lôn, tapajoh di gata-gata. Paki watée di saát tapajoh boh nyan masam, deuh krot bak wajah gata. Dikalon lé po, dikalon lé ureuëng gasien, teupeh peurasaan." Peue teuma neuseuôt mak lé sahabat, "Ya Rasulullah, nyang hana teujalok kamoe ya Rasulullah, teuingat droeneuh. Nyang hana teubayang kamoe ya Rasulullah, teubayang droeneuh. Nyang hana teuingat kamoe, teuingat droeneuh ya Rasulullah." Ternyata akhlakmu, duhai baginda Nabi, bukan cuma tertulis, namun akhlakmu, budi pekertimu, dari tingkah lakumu luar biasa. Akhlak Nabi mak, jangankan keu peusakét até manusia, peurasaan ureuëng hantom pernah neupeuteupeh. Nyoe keuh Nabi mak nyang malam nyoe tanyoe peurayeuk, nyoe keuh Nabi nyang malam nyoe tanyoe tasanjong. Pakon geutanyoe uroe nyoe sudah tidak mau lagi mengikuti akhlak Rasulullah? Jawaban jih lagée tuan peugah bunoe, pakon geutanyoe uroe nyoe hana akhlak? Pakon tanyoe uroe nyoe hana moral? Pakon tanyoe uroe nyoe hana akai? Jawaban jih maya tuan peumulia, disebabkan geutanyoe hana ileumé. Keupeue ileumé? Ileumé dah keuneuk peugah ileumé teuingat neuh. Hai lé mak nyoe. Oh, mantong eh. Keupeue jibagah that teuingat neuh keu ileumé? Lôn keuneuk peugah ileumé mak. Ai, bék lé, bék lé. Gara-gara tanyoe uroe nyoe hana akhlak, gara-gara tanyoe hana moral. Pakon hana akhlak, pakon hana moral? Disebabkan hana ileumé. Neusikalon generasi bangsa uroe nyoe rusak luar biasa. Taeu ada banyak uroe nyoe, baik di dunia nyata maupun dunia maya. takalon aneuk generasi bansa uroe nyoe ayah, aduen. Aneuk manyak ladôm kadang-kadang ijak sikula barô glah 3 SMP. Ijak sikula barô glah 1 SMA. Kejadian demi kejadian, baroesa salah saboh kejadian daerah kamoe mak, Toudé Bireuen. Nyang meunyoe neukalon bak-bak media mungken mantong na beurita nyoe. Na padit-padit buleuen nyang ka u likot sigohlom mulod baroesa mak. Peue teuma kejadian, segerombolan aneuk muda, segerombolan aneuk miet sikula SMP, SMA, irumpok mak idrop lé Kapolsek. Pakon idrop? Kareuna bak jaroe awak nyoe na peudeueng sikrek sapoh. Bak jaroe awak nyoe mak na peudeueng, na parang sikrek sapoh. Uroe nyoe bahasa awak nyoe peugah uroe nyoe begal. Idrop mak. Watèe ipeuriksa ikalon sikula awak nyoe mantong glah 3 SMP. Watèe ipeuriksa ikalon ijak sikula barô glah 1 SMA. Nyang jeuet keu hireuen uroe nyoe mak, kon cuma sekedar aneuk manyak uroe nyoe iba-ba parang. Aneuk generasi bansa uroe nyoe kon cuma sekedar iba-ba peudeueng. Na nyang ladôm uroe nyoe aneuk generasi bansa, ijak sikula barô glah 3 SMP, ijak sikula barô glah 1 SMA, bukan cuma berani membawa parang, bukan cuma berani membawa pedang, bahkan mereka berani menghilangkan nyawa manusia. Nyoe kejadian. Uroe nyoe neu mak, ya aneuk muda ya teuh nyan lom laén lom pungo. Ya awaknyan na nyang sibuk peulaén, na nyang sibuk game online, na nyang sibuk game offline. Nyoe daerah gob, meunyoe sinoe hana, insya Allah aneuk muda sinoe ka lheueh geupeugah bunoe ketua pemuda. Meunyoe sinoe teungku luar biasa awak nyoe, malam Jumat inoe sabe meusapai meunasah. Luar biasa meunyoe aneuk muda sinoe mak, lôn ka lôn cop jempol, lôn kalon watèe peugöt nyoe mantong. Antusiasnya luar biasa. Nyoe karena sapeue pakat, sapeue kheun aneuk muda. Maka meunyoe takalon lagèe nyoe kompak bak peuduek dakwah, meunyoe meunasah hana tuwah tanyong lé. Lôn yakin nyan malam majlis taklim peunoh ngon aneuk muda. Meunyoe bak kamoe idéh mak, oh di Allah, weueh, kadang hana lé barang. Tapi aneuk muda, aneuk muda sinoe mak luar biasa, alhamdulillah. Tameulakèe, tameudoa, beujroh, beutapeu kheun, beutapeu pakat, beusabe-sabe, tajaga droe meutuah. Bèk sampai rusak generasi bansa. Bèk reuloh. Laloe uroe nyoe macam dup. Uroe nyoe na aneuk muda teungoh laloe, tuan lakèe meu'ah mak, teungoh laloe tangah u langèt. Peuék layang. Nyoe jinoe teungoh marak ata peuék layang, rata sagoe ipeugöt turnamen layang tangah u langèt. Meujeuem-jeuem ék tangah u langèt. 5 minèt geutangah lé Allah. 5 minèt geukeujeuet lé Allah. Ka leumoh. Lang-lang dari poh 8 beungoh tarukuk sampai poh 4 teupot. Ék geurukuk. 5 minèt geuazan mak, 5 minèt geuseumayang, ka alasan sakét keu ié. Nya bukan? Ini tanda fi qulubihim marad. Artinya dalam hati mereka ada penyakit. Maka penting mak beuna ilmu agama. Tanyoe udép sinoe donya dumpeue jih tapeubuet mak. Namun beudiingat, supaya geutanyoe seulamat udép donya akhirat, bahagia udép donya akhirat. Nabi ka lheueh neupeugah, peue neupeugah Rasulullah, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, fa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Peue neupeugah lé Rasulullah, soe sibarang kasoe nyang peureulèe beuudép seunang sinoe donya, bahagia udép donya, maka mita ilmu agama. Meunyoe peureulèe bahagia singoh uroe akhirat, bahagia singoh uroe akhirat, seunang singoh uroe akhirat, maka mita ilmu agama. Peureulèe beuseunang udép donya akhirat, bahagia udép donya akhirat, teutap jawaban nyang pertama, beuna ilmu aga, al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusu. Meunyoe tanyoe kana ilmu, tanyoe mak dijaga lé ilmu. Inoe peureulèe beuna ilmu. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong nyang na di gampông Cot Preh, na seuôt beuraya mak. Na majlis taklim? Oh, na majlis taklim di gampông. Bèk seuôt-seuôt na, na neujak. Ramé ureueng jak. Ulak-ulak meunasah. Ulak. Kiban han ulak. I luwa meunasah ulak. I dalam teuka peuriksa mayeuek-mayeuek nyang ka keuneuk maté. Teuka peuriksa, teuka eu jamaah, oh ya Allah, blah deh bèe bakong asoe. Blah deh bèe minyeuk angén. Jamaah uroe nyoe di Daud, ya Allah, igoe ka singoh taho. Nyang teungoh-teungoh meuteue nyang na-na meuteue teunaga sangén pat sibok. Ngon peue sibok? Sibok ngon aneuk, ka jeuet lah sibok ngon aneuk. Nyoe nyang hai tapike uroe nyoe na alasan sibok ngon desya. Mak, meunyoe teukeudi droeneuh uroe nyoe sibok gara-gara desya, meuhalang droeneuh jak ibadah, meuhalang droeneuh mak jak bak majlis taklim, meuhalang nyan gara-gara desya, cok desya péh bak aspal. Mungkin kira-kira hana mungkin, hai Teungku. Meunyoe hana mungkin, jok bak mai. Mai sibok, Teungku. Mai sibok, lakoe itu sibok. Meunyoe sibok lakoe, sibok mai, Lôn, wahai adék-adék lôn, mak-mak lôn, nyoe droeneuh nyang kadang sibok, ka jeuet bèk lé peusibok mak. Cok aneuk yue jaga bak baby sister. Bèk gara-gara aneuk, bèk gara-gara geutanyoe uroe nyoe tapeuhalang ma teuh. Ka bak geutanyoe hana tabantu gobnyan, kadang tanyoe pih hana ileumèe, malah tanyoe uroe nyoe nyang tham gobnyan tamong syeuruga. Sayang uroe nyoe mak, teukalon na sidroe dua mak uroe nyoe nyang ka tuha, kadang-kadang geukeuneuk ibadat keudroe geuh, kadang-kadang geukeuneuk jak bak majlis taklim keudroe geuh, kadang-kadang geukeuneuk seumayang keudroe geuh, tapi meutheun gara-gara cucoe. Nyoe mak lôn tuan lakèe meu'ah. Oh, secara tidak langsung, bila mana sidroe dua na mak sinoe gampông Cot Preh, nyang uroe nyoe buet siuroe-uroe geujaga cucoe, oh, nyang buet siuroe-uroe geujaga cucoe, secara tidak langsung, droeneuh ka ipeubabu droeneuh. Naudzubillah. Secara tidak langsung, tanyoe ma ka jipeubabu lé aneuk. Nyoe mak nyang cukup beuh teuh. Kadang ladôm na sidroe dua ayah, ikalon yah igalak geujak u blang, ikalon yah igalak geupeulalah rumoh, ibloe leumo, ijamah leumo jih. Memang ladôm tanyoe ureueng chik ka takheun teunang teuh, na aneuk teuh ka kaya, iteupeue bloe keu geutanyoe, yue peulahra leumo bak geutanyoe. Secara tidak langsung tanyoe mak ka jipeubabu lé aneuk. Meunyoe aneuk kaya, meunyoe aneuk beutôi, meunyoe aneuk droe, iji meunyoe ka kaya paleng meunoe ikheun bak ma, "Ma, ayah, lôn uroe nyoe ayah ka makmu ayah. Lôn uroe nyoe alhamdulillah ayah ka na raseuki ayah. Droeneuh bèk lé ku-eu kujak neujak u blang ayah. Droeneuh mak bèk lé ku-eu neujak u blang mak. Idroeneuh uroe nyoe tugaih éh-éh rumoh, peugleh-peugleh ceumeuka, meunyoe na beuet di meunasah neujak-jak beuet keu droeneuh." Nyoe barô aneuk mak nyang seubeuna-beunanya aneuk. Ladôm uroe nyoe kadang ladôm mak na sidroe dua aneuk teuh. Takalon mak ngon ulèe mata kadang ladôm weueh teuh. Tanyoe mak uroe nyoe kadang meutajak han ék lé. Tapi na sidroe dua aneuk kadang maken tanyoe ka tuha, maken yue jaga aneuk jih bak tanyoe. Nyan meunyoe lôn ma-ma keunoe, cok aneuk tiek lam paya tadi. Bèk gara-gara aneuk, bèk gara-gara cucoe meuhalang tanyoe tamong syeuruga Allah. Nyang jeuet keu masalah kon sinoe donya, tapi singoh di hadapan Allah. Padahai biék teuk sagai mak, saboh langkah teuk neukeuneuk tamong syeuruga, meutheun wab gara-gara laloe neujaga cucoe, laloe neujaga aneuk. Ka lheueh göt hék jameun tajaga aneuk mak. 9 buleuen 10 uroe tajaga sinyak, tameumé-mé taéh hana mangat, taduek hana teunang. Luar biasa tanyoe mak. Tapi pakon uroe nyoe, keutika aneuk ka lheueh tapeurayeuk, keutika aneuk ka lheueh tapeulahé, aneuk ka tapeusikula, aneuk teuka carông, aneuk teuka rayeuk, tapeukawen, lheueh na aneuk jih, yue jaga lom bak geutanyoe. Nyan tanyoe mak jeuet takheun bak aneuk, "Neuk, ka lheueh göt hék jameun kujaga kah neuk. Ka lheueh göt hék jameun kupapah kah neuk." Nyoe jinoe aneuk meunyoe na aneuk keu ikah, meunyoe hana rumpok ka jaga keudroe keuh, ka jok neuk bak-bak nyang mungken ka yue jaga. Bèk sampai sibok geutanyoe gara-gara cucoe. Maka mak ayah tuan peumulia sahabat satu keuneuk peugah putra, senantiasa penting that beuna ileumèe agama. Meunyoe ka na ileumèe agama, tanyoe mak dijaga lé ileumèe. Kiban dijaga ileumèe, neukalon keunoe mak lagèe neupeugah. Ileumèe nyoe mak iduek dalam até. Ileumèe nyoe mak iduek dalam até. Neupeugah lé Imam Ghazali, até nyoe ibarat raja, anggota tuboh ibarat teuntra. Meunyoe ikheun lé até teumeunak, iteumeunak lé babah. Meunyoe ikheun lé até cok, icok lé jaroe. Meunyoe ikheun lé até sipak, isipak lé gaki. Maka lam até peunteng that beuna ileumèe, meunyoe ka na ileumèe, contoh lôn peugah. Neuwoe siat teuk bak dakwah, meunyoe ka na ileumèe, neuwoe siat teuk bak dakwah, ileumèe jaga geutanyoe mak. Watèe neuwoe siat teuk meurumpok péng bak jalan. Meurumpok péng 100 ribèe bak jalan, kira-kira neucok peue han? Neucok peue han? Nyan nyang teuôt han, nyang tukang cok phôn. Lam dakwah tatanyong cok peue han? Han, teungku. Ladôm han trok geucok ngon jaroe, ngon gaki geutarék. Pakon mak? Jawaban jih kenapa kok bisa sedemikian rupa? Jawaban jih karena lam hati hana ileumèe, meunyoe na ileumèe, ikheun lé ileumèe mayeuk, bèk mayeuk atra gob, desya teuh. Harôh teucok mak meunyoe na ileumèe jaga geutanyoe. Namun meunyoe tanyoe na harta, harta jaga, tanyoe nyang jaga. Neubeudôh neuwoe u rumoh, trok u rumoh malam neuéh. Siat teuk neuéh malam, teungeut neuh poh 3 malam, tiba-tiba su krak-kruk. Ilikot dapu su krak-kruk, su krak-kruk, i sampéng dapu neupeudong honda lhèe boh sapo. Kira-kira lôn tanyong bak droeneuh mak, neubeudôh droeneuh neujak eu honda, peue beudôh honda lam kama jak eu droeneuh? Tabeudôh tanyoe tajak eu honda, peue beudôh honda jak eu tanyoe? Tabeudôh geutanyoe tajak eu hon. Tanyoe ayah na leumo teulam lhèe boh sapo, na kaméng lhèe boh sapo, malam jula, ôk keunoe, ôk keudeh, bèk keunoe, bèk keudeh. Kira-kira lôn tanyong, tabeudôh geutanyoe tajak eu leumo, peue beudôh leumo itamong lam kama jak eu geutanyoe? Tabeudôh tanyoe mak tajak eu leumo kan? Artinya apa? Harta benda tanyoe nyang jak meuyuem mak ileumèe agama. Droeneuh na aneuk generasi sidua-dua nyang uroe nyoe neutitip lé Allah. Ingat mak ayah tuan peumulia, nyoe aneuk nyang seubeunarnya aneuk peunawa. Nyoe aneuk nyang seubeunarnya aneuk si air mata nyang seunantiasa aneuk nyoe akan peuseulamat mak ayah dalam syurga. Aneuk nyang seunantiasa mengantarkan kedua orang tuanya ke dalam syurga Jannatun Naim. Nyoe keuh aneuk nyang malam baroesa neukalon sinoe mak. Keunan aneuk nyang idong sinoe. Allah wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrah iradah ilmu hayah. Keunan? Malam baroe. Nah, nyang model kadang umu mantong binoe. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Hai dah pun nyanjur ni. Iga Allahu Akbar, ya Allahu Ta'ala. Nyang pokok na neukalon padum malam nyang ka likot mak nyan keunyan generasi bangsa. Nyan keunyan si air mata. Nyan keunyan beutôi-beutôi aneuk mak nyang uroe nyoe tatanom ileumèe agama. Nyoe keuh aneuk teungoh nyang akan peuseulamat donya akhirat. Uroe nyoe mak hana yum bak aneuk na ileumèe. Uroe nyoe kadang-kadang lagèe seolah-olah hana peureulèe keu aneuk na ileumèe, tapi pajan barô meuyuem aneuk meunan ileumèe, pajan barô meuyuem aneuk nyang meuileumèe. Nyoe keuh teungoh watèe tanyoe teubaring di ateueh teumpat éh, jaroe ngon gaki han éh tagerak, inan keuh barô meuyuem. Maka peunteng mak beuna ileumèe, supaya ibadah geutanyoe beutôi, supaya seumayang geutanyoe beutôi, supaya puasa geutanyoe beutôi. Maka peunteng nyang peurtama sekali beuna ileumèe. Desya nyang paleng rayeuk mak. Desya nyang paleng rayeuk ayah sinoe donya, kon desya tinggai seumayang. Na deuh? Ulang tiga tu. Desya nyang paleng rayeuk sinoe donya kon desya tinggai seumayang. Desya nyang paleng rayeuk kon desya tinggai puasa. Desya nyang paleng rayeuk, nyang peurtama sekali desya nyang paleng rayeuk, na kheueh desya tarkut ta'allum kabirah. Desya nyang paleng rayeuk adalah membiarkan diri dalam kebodohan. Desya nyang paleng rayeuk nyang phôn that adalah desya tabiarkan diri dalam kebodohan. Na majlis taklim hana tajak, hana timbut mak. Seumayang na, puasa na, tapi seumayang nyang tapeubuet meutiré-tiré. Puasa nyang tapeubuet meutiré-tiré, hana ileumèe agama. Ubena ibadah ureueng nyang hana ileumèe, ubena seumayang ureueng nyang hana ileumèe, mardudatun geutulak lé Allah. Maka ibadah nyang tapeubuet harus nyang pertama kali didasarkan dengan ilmu, beuna ileumèe. Ada istilah taseumayang beuna ileumèe. Lôn ayah hana lôn harap intan berlian bak droen ayah. Lôn ayah hana lôn harap moto lagak bak droen ayah. Lôn ayah hana lôn harap rumoh raya bak droen ayah. Nyang lôn harap bak droen ayah neubeuku barat ayah. Neuseumayang ayah. Lôn hawa that tanyoe dua singoh beumeusapat dua lam syeuruga ayah. Bagi tanyoe singoh meunyoe teukeudi hana meusapat ayah. Lôn na neuseumayang droen hana ayah. Maka lôn harap bak droen ayah. Lôn mohon bak droen ayah. Lôn pinta bak droen ayah. Neuseumayang ayah. Makin raya neuklik, makin leumoh kamoe ureueng agam. Malah ureueng agam meunyoe ka neuklik, ka neupeugah haba, nyan geubeudôh geubeurangkat. Nyoe peugah. Oh, nyoe peugah. Ureueng agam teuka tapeugah haba, sambil tapeugah haba, taklik geuteubiet. Nyoe peugah. Ha, geujak Teungku, nyan pasti geujak meunasah, geujak seumayang jamaah. Maka, cara peuleumoh ureueng agam mak seubeuna jih mudah. Maka gisa baca lôn keuneuk peugah putra bunoe. Ternyata kehidupan geutanyoe mudah di donya. Ternyata kehidupan geutanyoe mudah di donya. Maka kemudahan itu dengan ilmu aneuk generasi bangsa mak. Sidroe dua uroe nyoe nyang ka neujok lé Allah, nyang neutitip lé Allah, nyoe keu aneuk nyoe mak. Bak aneuk nyoe keuh mak peunentuan keuhidupan droen. Kadang tanyoe uroe nyoe ahli maksiet, ayah, tanyoe uroe nyoe ureueng peubuet desya. Kadang tanyoe uroe nyoe hana sempat taseumayang, kadang laloe bak tamita raseuki. Tanyoe mak, kadang laloe bak tajak u kantô, laloe bak tameuhareukat demi aneuk mangat na bri pajoh. Maka harapan geutanyoe mak, harapan geutanyoe ayah, nyoe keuh bak aneuk mak nyang neukeubah uroe nyoe. Kiban cara aneuk nyoe mangat jipeuseulamat sidroe mak, kiban cara aneuk nyoe mangat jipeuseulamat sidroe ayah. Maka senantiasa bak aneuk nyoe mak ayah tuan peumulia. Jawaban daripada ulôn tuan, supaya aneuk seulamat udeb donya akhirat, supaya aneuk mak dituri droeneuh, supaya aneuk ibalah jasa mak jasa ayah, maka bak aneuk beuna ileumèe agama. Kon masalah hanjeuet jak sikula. Meunyoe sikula ni ajoh aja aneuk meumanyang. Bèk i Banda Aceh inoe, idong sika tinggai i Banda, bèk i Banda ni ajoh kuliah. Ho Teungku di ajoh kuliah, u Amerika keudeh ajoh. Tapi nyang peurtama mak tanom lam jiwa aneuk akan ileumèe agama. Jak kubah aneuk lé dayah. Inoe yue lé titi kubah 15 thôn. Keubah aneuk ilèe dayah 10 thôn sapo. Lheueh neukeubah aneuk mak 10, 20 thôn sapo lam dayah. Lheueh nyan hawa keuneuk jak sikula, hawa keuneuk jeuet keu teuntra, hawa keuneuk jeuet keu polisi. Silahkan, tidak mengapa. Kalau mereka sudah punya ilmu, maka akan lahir generasi bangsa. Aneuk nyang ditanom dengan ilmu agama, aneuk nyoe teungoh rayeuk. Ketika awak nyoe rayeuk, maka mereka akan berpendidikan agama. Meunyoe aneuk na ilmu, teukeudi teungoh awak nyoe jeuet keu keuchik. Keuchik nyang meuileumé, meunyoe teukeudi awak nyoe teungoh jeuet keu gubernur, gubernur nyang meuileumé, gubernur nyang senantiasa menuntun perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka seulamat geutanyoe mak, seulamat geutanyoe ayah, bila mana bak aneuk na takeubah ileumé agama. Pajan barô miyueb aneuk nyang na ileumé? Mak, pajan barô miyueb aneuk nyang di dayah, nyang kadang uroe nyoe hana yum bak droeneuh, nyang kadang uroe nyoe hana miyueb mak, malah tanyoe mak, malah tanyoe ayah leubeh miyueb aneuk di nyang bak sikula. Tuan lakèe meu'ah, ada daerah ulôn tuan, aneuk bak sikula ngon aneuk bak beuet nyan beda. Lôn mah lôn peugah gob, pribadi ulôn tuan. Allah yarham jameun mak lôn, Allah yarham ayah lôn jameun lagèe nyan. Lôn kalon beda-beda lôn geupeugah. Lôn lagèe sang kana hi kugura si angén, jak boh dayah. Tuan lakèe meu'ah, kadang-kadang ladôm tanyoe na aneuk teuh, peulom aneuk teuh tari si angén, peulom aneuk teuh ganteng bacut, peulom aneuk teuh kadang bak kuliah. Nyan meuri ada perhatian beda bacut nyan. Padahai mak nyang peuseulamat droeneuh, nyang akan turi droeneuh mak singoh, nyang akan balah jasa mak jasa ayah, nyoe keu aneuk nyang na ileumé. Neupatéh bèk, tapi neuglang beujeuet keu tanda beuh. Meunyoe ka lagèe lôn peugah, niat teuntang lôn mata keudua-dua. Uroe nyoe ka ladôm na aneuk mak nyang ka meupangkat, na aneuk uroe nyoe nyang ka meujabatan, na aneuk uroe nyoe nyang ka meupéng. Ladôm mak ayah tuan peumulia. Tanyoe uroe nyoe ka sakét, berjalan geutanyoe lam keadaan bertatih-tatih. Tatelepon aneuk di nyang ka meupéng, tatelepon aneuk di nyang ka meujabatan. Peue saut? Ladôm mak na aneuk uroe nyoe mak tuan lakèe meu'ah. Neupatéh bèk. Tapeugah bak aneuk nyoe, "Abang, mak sakét, Bang. Mak hai mak jak lé, Bang." Peue saut mak lé aneuk? "Mak, sakét nyoe, Mak. Meunyoe sakét nyoe, singoh kukirém péng bak adék neubeudôh mak neujak u rumoh sakét." Padahai watèe nyan tanyoe mak sakét kan karena untuk peuubat lé. Sakét geutanyoe ka lam keuadaan leumoh, mak. Sakét geutanyoe lam keuadaan han tajak lé, mak. Gusok mak bak ulèe geutanyoe lé aneuk, sambil digusok mak bak ulèe geutanyoe lé aneuk, sambil dikheun lé aneuk, "Mak, ayah, bèk yo neuh, Mak. Bèk teumakot neuh, Mak. Lôn akan na di sampéng droeneuh, Mak. Lôn akan lôn jaga droeneuh, Mak. Lôn akan lôn papah droeneuh, Mak." Sambil iduek mak bak ulèe geutanyoe, sambil iduek mak bak dada geutanyoe lé aneuk. Harapan geutanyoe mak, harapan geutanyoe ayah, nyoe keu aneuk nyang senantiasa balah jasa geutanyoe. Iduek lé aneuk meutuwah nyoe mak, kan cuman sekadar iduek mantong. Beulaku aneuk nyoe i dayah mak diwoe, paléng aneuk nyoe dipuwoe majmuk syarif. Dia tidak membawa pulang harta benda. Aneuk i dayah mak hana ipuwoe péng, melainkan kitab majmuk syarif ipeuduek mak. Iduek bak ulèe geutanyoe sambil digusok mak bak dada geutanyoe. Sambil digusok mak bak ulèe geutanyoe dikheun lé aneuk, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Teupeu ma, teupeu ayah nyang hana bahagia. Teupeu ma, teupeu ayah nyang hana seunang. Ketika tanyoe mak ka lam keuadaan sakét, aneuk teuma nyang duek bak ulèe geutanyoe, sambil digusok mak bak ulèe geutanyoe, sambil digusok mak bak dada geutanyoe. Seraya dikheun lé aneuk, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyang teungoh sakét nyoe, ya Allah, mak lôn. Nyang teungoh sakét nyoe, ya Allah, ya Allah. Lôn mohon bak Droen, ya Allah. Lôn meugadée bak Droen, ya Allah. Kalau memang, ya Allah, ayah lôn jeuet neupeupuleh, neupeupuleh, ya Allah. Kalau memang ayah lôn, ya Allah, jeuet neupeupuleh, neupeupuleh, ya Allah. Kalau memang ayah lôn siat teuk meuninggai dunia, ya Allah. Kalau memang mak lôn siat teuk neuwoe bak Droen, ya Allah. Lôn mohon, ya Allah, neupeuseulamat iman ureueng syik lôn." Teupeu ma, teupeu ayah nyang hana bahagia. Teupeu ma, teupeu ayah nyang hana seunang. Nyoe keuh watèe saat tanyoe sakratul maut, aneuk nyang na ileumèe mak nyang akan balah jasa geutanyoe. Neupatéh bèk haba sigam nyoe, tapi neuglong beujeuet keu tanda, nyoe keuh bak aneuk nyang na ileumèe nyang senantiasa iduek bak ulèe geutanyoe. Manakala ikalon geutanyoe mak kadang-kadang watèe saat nyan, tanyoe beutôi-beutôi takeuneuk bak Allah mak. Tanyoe beutôi-beutôi kana doa mak. Tanyoe beutôi-beutôi watèe saat nyan ka bak gara-gara nyawöng geutanyoe mak ka bak tenggorokan. Ikalon mak lé aneuk meutuwah. Sambil dimohon bak Allah, dibeulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyang teungoh sakratul maut nyoe, ya Allah, ayah lôn. Nyang teungoh sakratul maut nyoe, ya Allah, mak lôn. Lôn mohon bak Droen, ya Allah. Lôn meugadée bak Droen, ya Allah. Neupeuseulamat, ya Allah, iman ureueng syik lôn. Neupeumudah, ya Allah, sakratul maut ureueng syik lôn." Sambil ikalon tanyoe ka bak garah-garah, nyawöng geutanyoe mak ka meurok-rok meunyoe basa Aceh. Diputoe mak jaroe aneuk geutanyoe bak punyueng geutanyoe. Sambil diputoe babah aneuk bak punyueng geutanyoe, dikheun lé aneuk, "La ilaha illallah." Teupeue ma, teupeue ayah nyang hana bahagia ketika tanyoe maté mak, aneuk nyang duek bak ulée geutanyoe. Aneuk nyang senantiasa dipintat geutanyoe mak. Kadang sidroe dua mak aneuk di uroe nyoe nyang tanyoe bak dayah hana yum. Tapi singoh watée saát tanyoe sakaratul maut meuyum aneuk mak luar biasa. Tiga dua ipeuratéb tanyoe lé aneuk, hana taseubutkan kalimah thaibah. Meunyoe Teungku Imum mak, paleng geupeuratéb tiga dua lhée goe. Hana maté-maté geuceukak lé Teungku Imum. Tapi meunyoe aneuk mak nyang na iéleumé, senantiasa mak dipeuratéb geutanyoe tiga dua lhée goe. Ipeutru bak punyueng geutanyoe dikheun lé aneuk mak. Ayah, neubaca mak, neubaca ayah. La ilaha illallah. Manakala watée saát nyan tapeuteubiet kalimah nyang teurakhir, la ilaha illallah. Tahu bak Allah meuninggai dunia lam kalimah teurakhir, kalimah la ilaha illallah, ipeutuntut lé aneuk meutuwah. Sambil dikalon tanyoe ka tawoe bak Allah, dipeutôp mak dua mata geutanyoe deungon jaroe aneuk nyang mulia. Teupeue ma, teupeue ayah nyang hana bahagia. Teupeue ma, teupeue ayah nyang hana seunang. Ketika tanyoe tawoe bak Allah mak, aneuk nyang peutôp dua mata geutanyoe. Sambil dikheun lé aneuk, "Ya Allah, nyang teungoh meuninggai nyoe, ya Allah, nyang ka teubaring di teumpat nyoe, ya Allah, nyoe ureuëng jih lôn, ya Allah, ureuëng peulahé lôn, ya Allah, ureuëng bi ibu keu lôn, ya Allah, ureuëng peuseulamat lôn di donya, ya Allah. Uroe nyoe lôn mohon bak Droen, ya Allah. Uroe nyoe lôn meugadée bak Droen, ya Allah. Syeuruga Droen, ya Allah, lagak. Syeuruga Droen, ya Allah, indah. Syeuruga Droen, ya Allah, cantik. Hana pernah lagak, hana pernah cantik, ya Allah, syeuruga Droen, bila mana dua droe ureuëng syiek lôn hana lam syeuruga Droen." Teupeue ma, teupeue ayah nyang hana bahagia. Teupeue ma, teupeue ayah nyang hana seunang. Ketika tanyoe maté mak, aneuk nyang duek bak ulée geutanyoe. Kon éh nan mantong mak, ibeudôh lé aneuk ijak bak Teungku Imum. Ikheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, nyang meuninggai nyan Teungku Imum mak lôn. Nyang meuninggai nyan Teungku Imum ayah lôn. Lôn mohon bak Droen Teungku Imum. Lôn meugadée bak Droen Teungku Imum. Neupeuidin Teungku Imum lôn nyang teurakhir kali bak lôn nyang seumanoe ureuëng syiek lôn." Teupeue ma, teupeue ayah nyang hana bahagia. Teupeue ma, teupeue ayah nyang hana seunang. Ketika maté geutanyoe mak, aneuk nyang seumanoe geutanyoe nyang keuseuneudeh kali. Kadang tanyoe na ayeb ayah, kadang geutanyoe na ayeb mak, kadang geutanyoe na peunyakét bak tuboh teuma. Hana dipeuidin lé aneuk, melainkan aneuk nyang seumanoe geutanyoe. Ketika aneuk nyang seumanoe geutanyoe mak, iseumanoe tanyoe tentunya dengan karena Allah. Beda iseumanoe lé aneuk ngon iseumanoe lé ureuëng laén mak. Naudzubillah, meurakasoe jiseumanoe. Meuteungku imum seumanoe, sama cit. Kalau keu Teungku Imum nyoe, ilôn gampông di Teungku Imum mak. Ada aneuk lagée nyoe hi, Teungku Imum, Teungku Imum cit, kon Teungku Imum gampông. Teungku Imum cit. Ada meunoe hi, Teungku Imum cit. Ikei tiga dua goe ku, meuteuk kupeuratéb ureuëng hana maté kuceukak tu. Nyoe dua lagée mah mak. Teutap meunyoe peureulée beuseulamat geutanyoe. Teutap meunyoe peureulée beuneuh hati mak ayah tuan peumulia. Aneuk teuh mak nyang ka tapeulahé senantiasa dicok ié mak diplé di ateueh tuboh geutanyoe. Kadang teungku ibeuet barô glah dua, kadang ibeuet teungku barô glah lhée, hana jih ya phai doa, ada hana jih ya phai doa, meusiribée goe hana jih hana urusan. Hana wajéb baca doa watée disangah taseumanoe ureuëng chik teuh. Hana wajéb baca doa, baca doa nyan sunat. Tapi kadang sidroe dua aneuk mak dicok ié diplé di ateueh tuboh geutanyoe mak. Sambil diplé ié dikheun lé aneuk, "Ya Allah, ié nyoe putéh ya Allah, ié nyoe gleh ya Allah, lagée meunoe ya Allah gleh ié nyoe ya Allah, lagée meunoe ya Allah putéh jeureunih ié nyoe ya Allah, peulagée meunoe ya Allah neupeuputéh tuboh ureuëng chik lôn daripada noda-noda dosa." Iplé ié di ateueh tuboh geutanyoe mak, sambil disiram tuboh geutanyoe mak beurlahan-lahan. Iplé lé aneuk mak, karena sidroe manyét mak, sidroe jeunazah, sakét that mak keutika geutanyoe singoh watée tamaté mak, tuan lakée mak. Watée tanyoe singoh ka teubaring di ateueh teumpat éh nyan, watée geuseumanoe lé Teungku Imum, tanyoe tamarit mak, tanyoe takheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, bék ngon ié leupie that Teungku Imum, leupie that tuboh nyoe. Bék ngon ié su'um that Teungku Imum, su'um that tuboh nyoe. Bék teuga-teuga that Teungku Imum, neuplé ié Teungku Imum, bacut-bacut Teungku Imum." Maka meunyoe aneuk teuma nyang teumanoe, dengan hati nuraninya, dengan hati yang ikhlas, dia memandikan orang tuanya dengan berlemah lembut. Icok ié mak diplé di ateueh tuboh geutanyoe. Seraya dikheun lé aneuk, "Ya Allah, lagée meunoe ya Allah lôn siram tuboh ureuëng chik lôn. Lagée meunoe ya Allah duroh ié nyang na bak tuboh ureuëng chik lôn. Beulagée meunan ya Allah neupeuduroh ubena dosa nyang na bak tuboh ureuëng chik lôn." Maka teupeue ma, teupeue ayah nyang hana bahagia. Sidroe aneuk mak kadang na lhée aneuk geutanyoe, iduek bak ulée geutanyoe sidroe, iduek bak badan geutanyoe sidroe, iduek bak aki geutanyoe sidroe mak. Sambil sidroe mak dicok sabon, dipeusabon geutanyoe mak. Sambil dipeusaboe geutanyoe mak, sambil dipeusaboe geutanyoe ayah, dikheun lé aneuk, "Ya Allah, Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagèe meunoe ya Allah lôn peusaboh ureueng syik lôn. Lagèe meunoe ya Allah lôn peugleh tuboh ureueng syik lôn. Lagèe meunoe ya Allah gleh tuboh ureueng syik lôn daripada noda-noda dosa. Beulagèe meunan ya Allah neupeugleh tuboh ureueng syik lôn daripada noda kotoran dosa nyang na bak tuboh ureueng syik lôn. Oh lheueh teumanoe geutanyoe mak. Oh lheueh teumanoe geutanyoe ayah. Ibeudôh lom di aneuk meutuwah nyoe mak ijak, ijak meurumpok ngon Teungku Imum. Ikheun lom bak Teungku Imum, Teungku Imum. Nyang meuninggai nyan Teungku Imum mak lôn. Nyang meuninggai nyan Teungku Imum ayah lôn. Lôn mohon bak droen Teungku Imum. Lôn meugadée bak droen Teungku Imum. Neupeuidin Teungku Imum nyang teurakhier kali bak lôn nyang peusok bajée ureueng lôn nyang teuneuneuh. Ingat that lôn jameun ayah lôn, ingat that lôn jameun mak lôn, watée lôn ubit deungon jaroe neuh nyang leumah leumbut, neupeusok bajée keu lôn, maka uroe nyoe lôn hana rela aéb mak lôn ikalon lé ureueng lôn. Lôn hana rela aéb ayah lôn ikalon lé ureueng laén. Maka peuidin keu lôn, wahai Teungku Imum, bak lôn nyang peusok bajée ureueng syik lôn nyang keuseuleuh kali. Seumpama mak, seumpama ayah nyang hana bahagia, keutika maté mak tanyoe aneuk nyang peusok bajée geutanyoe. Sambil dipeusok bajée geutanyoe mak dikheun lé aneuk, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagée meunoe ya Allah putéh gleh ija kapan nyoe ya Allah. Lagée meunoe ya Allah lôn paleuet tuboh ureueng syik lôn deungon ija putéh nyoe ya Allah. Lagée meunoe ya Allah putéh ija kapan nyoe. Beumeunoe ya Allah neupeuputéh tuboh ureueng syik lôn daripada noda-noda dosa." Óh lheueh peukapan geutanyoe mak, óh lheueh ipeusok bajée geutanyoe nyang keuseuleuh kali, ipeuteubiet geutanyoe mak, ipeuteubiet geutanyoe ayah. Meunan ka u luwa rumoh, tenda ka teudong, ureueng ka teudong-dong mak ayah tuan peumulia. Sidroe aneuk nyang na di Seulimeum, sidroe aneuk nyang na di Uda Titi, sidroe aneuk mak nyang na di Labuhan Haji, sidroe aneuk mak nyang na lam dayah, ibeudôh ijak lom bak Teungku Imum, ikheun bak Teungku Imum. Teungku Imum, nyang meuninggai nyan Teungku Imum mak lôn. Nyang meuninggai nyan Teungku Imum ayah lôn. Lôn mohon bak droe Teungku Imum. Lôn meugadée bak droe Teungku Imum nyang teurakhier kali. Neupeuidin Teungku Imum bak lôn nyang dong di hadapan ureueng syik lôn. Mak, ayah, teukeudi droeneuh neuwoe bak Allah, teukeudi droeneuh teungoh meuninggai donya. Mak, lam meuninggai droeneuh trok abu, lam meuninggai droeneuh trok ulama, lam meuninggai droeneuh trok teungku dayah, walau sekalipun além ulama Allah, walau sekalipun aulia Allah, nyang leubeh afdal mak nyang jeuet dong keu imum adalah aneuk agam nyang ka tapeulahé. Teupoma teupeu ayah nyang hana bahagia. Teupoma teupeu ayah nyang hana teunang. Keutika tanyoe tawoe bak Allah mak, aneuk nyang dong di hadapan geutanyoe, aneuk teuma nyang jeuet dong keu imum. Nyoe keunyoe mak neucicép-cép siat malam nyoe. Neutulông peuduek jaroe di ateueh teungkurak, neutulông peuduek jaroe mak di ateueh ulée. Seungkira singoh neuwoe bak Allah, seungkira singoh meuninggai donya, sudahkah ada anak nyang seunantiasa iduek bak ulée geutanyoe, idong di hadapan geutanyoe sibagai imam keutika tanyoe tawoe bak Allah? Kadang ladôm uroe nyoe mak, jangankan jeuet keu imum, aneuk uroe nyoe, jangankan ladôm jeuet keu imum mak di hadapan geutanyoe, bék ilée tapeugah keu imum mak, meukeumakmum kadang ladôm hana rôh aneuk geutanyoe. Maka rugoe mak tanyoe ka lheueh tamah aneuk, rugoe mak uroe nyoe ka lheueh tapeurayeuk, kareuna aneuk hana iéleumé agama. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sigohlom jiôh mak neujak, sigohlom jiôh mak neumeulangkah, seulagi nyawöng mantong meuleukat lam tuboh, maka harapan lôn tuan bak aneuk-aneuk nyang na sinoe, beujeuetlah keu aneuk, aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama. Harapan daripada ureueng syik, harapan daripada mak, harapan daripada ayah, seunantiasa aneuk nyang na di sinoe beujeuetlah keu aneuk, aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seupoma teupeu ayah nyang hana bahagia, seupoma teupeu ayah nyang hana teunang, keutika geutanyoe maté mak, aneuk nyang duek di hadapan geutanyoe. Kon éh nan mantong, ibeudôh lé aneuk mak, ijak keudeh bak jrat geutanyoe. Ureueng gampông ka lheueh geuteumiyueb geutanyoe geubeudôh geubeurangkat. Aneuk meutuwah nyoe mak seunantiasa iduek bak ulée droeneuh, kadang ladôm trok bak tingkat 7 uroe 7 malam, na trok tingkat 40 uroe 40 malam. Iduek bak ulée geutanyoe mak, iduek bak jrat geutanyoe mak. Aneuk pakriban, nyoe keuh aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama. Maka harapan daripada ulôn tuan, aneuk di sinoe beujeuet keu aneuk, aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama. Wahé aneuk lôn nyang meutuwah, mubék tabantah ngon ureueng tuha, mubék takheun geuyue lé ayah, mubék takheun geuyue lé poma. Leupah that sakét poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa, bak saboh jamoe poma meulét-lét, bak saboh pijét poma meujaga. Dari yoh ubeuet gata geuhirong, Watèe nibak doe lam tarek uroe peurayeuk gata. Kadang masalah cit deungon Tuhan. Tinggai seumbahyang, peusapat hareuta, deumi keu gata kamoe meukorban, sampoe ngon Tuhan poma meudosa. Bak saát jinoe poma meulakèe, poma meugadée nibak ananda, takirém doa deungon seudeukah, tanoh tawakaf, tatulông poma. Hana padum na nyang poma lakèe, dumnan teurimong até peurayeuk gata, bèk na meuyum lé nyang ka tasumbang, kareuna bri Tuhan le that keu gata. Aneuk lôn sayang kamoe taingat, sideh dalam jrat ban sikeuluwarga, poma ngon ayah sideh meusapat, teungoh meuharab kiriman gata. Poma ngon ayah sideh dalam jrat, teungoh meuharab doa ananda. Mak, ayah nyang ulôn tuan peumulia, alangkah bahagia tanyoe mak, alangkah bahagia tanyoe ayah. Kiranya watèe tawoe lam alam barzakh, tanyoe tawoe meuninggai donya, na takeubah aneuk, aneuk nyang saleh, aneuk nyang teuleubeh dalam bideueng agama. Nyoe keuh aneuk nyang seunantiasa dimohon, dimeulakèe bak Allah. Aneuk nyoe keuh mak nyang akan intat geutanyoe ureueng chik sampai tamong u dalam syeuruga Jannatun Naim. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, inti haba ulôn tuan malam nyoe, neujak jidum ho, neuduek jidum pat, ingat keu uroe pagi, ingat keu uroe akhirat. Tanyoe udeb sinoe donya hana kekal abadan abadi, tanyoe udeb sinoe donya hana seulama-lama. Maka ureueng tuha jameun ka lheueh neupeuingat-peuingat, ureueng awai mak ka lheueh neukheun-kheun. Kiban neukheun? Neudeungoe mak ulôn tuan kheun. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayôn tapak sinoe lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, bèk sampai gabuk tataubat hana. Beudah-beudah mari tabeudah, watèe suboh bèk lé lam tika. Taseumbahyang, beudah taseumbahyang, bèk gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé acut kak, rangka ho neujak ibadat beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh jak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh jak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian, gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Moto mu'uem ngon moto buso, ubena moto sinoe lam donya. Moto-moto, ubena moto, hana tapuwoe u alam baqa. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre nyawöng ngon tuboh. Ban ka maté hana arti lé, péng bak BPD umang ngon lampôh. Taék u glé teungku tajak ka igoe, piléh nyang kreueh-kreueh keu goe kawé. Hana guna cantik teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Makasih, makasih, Rastafara. Keunoe mantong mak dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah keupada mak ayah lôn nyang kira-kira jeuet keunong doa, mari mak tabeuet jaroe, nyang han jeuet keunong doa, ka jeuet beuet punggong di donya di awai. Jeuet keunong doa bandum, mak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Amin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karimun halimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Ya Allah, ya Rabbal 'alamin. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droe ya Allah kamoe meulakée, bak Droe ya Allah kamoe meupinta. Neupeuamphon ya Allah desya kamoe, neuamphon ya Allah desya gurée kamoe, neuamphon ya Allah desya ureuëng syik kamoe, neuamphon pula ya Allah ubena desya-desya ureuëng gampông nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droe ya Allah kamoe meulakée, bak Droe ya Allah kamoe meupinta, bak Droe ya Allah kamoe meumohon. Neupeuamphon ya Allah desya kamoe, desya rayeuk ya Allah, desya ubit ya Rabbi, desya jaroe, desya gaki, desya mata, desya bibi, sampai trok desya até nyang tersembunyi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droe ya Allah kamoe meulakée, bak Droe ya Allah kamoe meupinta. Lagée malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagée malam nyoe ya Allah kamoe meuhimpon. Beulagée meunoe singoh Allah neupeusapat kamoe lam blang padang mahsyar di bawah naungan Nabi Muhammad. Amin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lagée malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagée malam nyoe ya Allah kamoe meuhimpon. Beulagée meunoe singoh Allah neupeusapat kamoe di dalam syurga Jannatun Naim. Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala inda nuzulihi minas sama. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala ba'da nuzulihi minas sama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Neukata mak tiga tu keu ureuëng syik, keu gurée, keu sobat nyang ka na lé. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Keu tanda cinta tanyoe keu Nabi malam nyoe mak. Keu tanda cinta tanyoe keu Rasul malam nyoe mak. Mari tabuktikan dengan tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Jeuet mak? Ya. Sallallahu.